Tsawra ai nu na ni, anhte nlang hte e ahkying aten ni jaw na grai yak ai lapran kaw nna, ahkying aten jaw. Ja gumhpraw anhte law law n su ga ai, rai timung, ja gumhpraw ni grai shama hkam rai nna, anhte ndai ginra hta du zup ai, ngu ai lachyum hta e. Ndai anhte hkrum zup ai lahkawng lang na, ABC USA numshawa sharin hpawng kaw nna, nye a prat na a prat ni hta e, sharai hpa lama ma hpe ngai ta hpai wa nna, ngai wa sharai na re. Gawgap hpa myit chye myit chyang lama ma hpe ngai la wa nna, ngai hte nye dinghku nta masha ni a na prat ban ni hpe gaw sharawt ai hta ngai jai lang na re ngu ai dawdan ai lam hpe nambat langai rai shawng galaw ga, ngu na nu na ni hpe ga saw mayu ai. Hpa majaw, dai ni anhte nang gaw e sim sim sat sat ai na ni hpawng de lu na, hpung jaw set shatsang na re, Karai Kasang a chyeju hta lai nau n myi re ai majaw, na ning naw de gara kaw tawn da sata ngu na shatsang chyai na, madu wa mung hpung nau n mai set. Anu grai dum ai ngu nna i, anhte hpe e, atet shatsang na, kashu kasha ni hpung mung nau n hkrak, chyeju wa kaba la ai law, ngu na ni ngai gaw, ngai mung nye madu jan hpe dai hpawt malaw she lu shana i, shawng hkan nga ngai gara kaw du sai yaw, ngu na shi ma tsang na re i, nu na ni gaw tsang ja re majaw, Denver kaw du hkra gaw du shana kaw ta, nang Oregon kaw du n gaw, nang hkap taw la ni hte hpe wa hkrum mat jang, ngai wa nang du jang hpe abwi shana na re gaw, hka kata ma, set yawng me gaw tit tit tawt tawt nga hak moi wa re gaw, n mai. Mana anhte hpe gaw ginda maya re da htaw na htat sawng kaw kun wa tawn da rai gaw, i, mana bai du wa rai gaw, ngai gaw hka sara yen mung bai yu magang taw sai rai gaw, tsawmra e kasawk shang ai hku na hpe di. Rai gaw, hka anhte la ni gaw hkrun lam hkawm jang gaw, ye luggage wa check in n galaw re ai gaw, dai hka shin ai baw mada sabya ni, hpa ni, nya ni gaw, la gun ai gaw, ye shawoi woi hkan gaw, nang gaw sabya ni mung, ngai gaw nau gaw, dai masha ni rai gaw, nsam daw, ta shin sabya hte mung, myi man myit na yup ai masha rai gaw, ngai gaw nau n tsang ai, dai hte seng na gaw, hpa majaw moi gaw, ngai gaw sinchi dawng sabya wa kaw na ngai pra wa, nanhte nkau mi n na ga, n mu ga i. Anhte prat kaw gaw, tama wa ya ma kaw na htup jaw, anhte zawn re wunhtan mi ta su, nye nu gaw tsi sara ma rai nga i. Wunhtan mi ta su ma jang gaw, dai sinchi dawng sabya ga, ajang san ai rai, palawng hprawng mai hkut ai dai hte. Palawng hprawng hkut ai jang, palawng ngut tai wa i, dai zawn re, dai ni, hkrak ai shata hkan ni gaw, shwi wa sabya ngu ai wa mi htup jaw, galu law, i awa yang. Dai hta kalang lang kawn shanhte tsun ai, me pawk ai ga kun rai jang, moi nga sabya i, hta htung dat le lawm ra yang, moi nga i, hku na. Dai yi moi sabya lu shin ai jaw, tsai mat na ba sa ai gaw, anhte yi moi n chye rut ga gaw i. Dai mi tam tam ngu na kara hkan ni nau mi tsai hta anhte hkan shin gaw gaw, hpa pyaw manam pyaw lai dai gaw. Ting re baw hka, ta shin sabya hte ni myit kau na yup yu ga ngu yang gaw, sa shin sabya mung n nga, mana gaw man myit dai yup sa gaw, ba ya, Kachin lu myaw tawng myit yi machu she nga gaw, re mi gaw. Na dang sha, nye madu jan hpe tsun dat jaw, wu, nang le, nga na ra ga, shi ngai yu bra, n shawn shawn ne rai gaw, tsawm shi na sha. Rai jang gaw, ya, mana dai rai na du wa, AM PM ma yu shut mat dai rai, sha ma ja lung nye nau shatin sha majaw byin dai rai dai. Lap jet shatsam ngut dai hte, hpung htet a jet shatsam ai law rat. Mari sai i lakmat nga, ngai garai n lu mi ya, abui ngu ga le, ngu ya, n mai re lu, anhte nu nu mi budget ma n rung ai re lu ga, ndung ni shapu hpu mat na ra, mari ru mari ru chyawm ma, jet lu jang wa hpa, ngai dai shapu makin makin hte na, yu da, rai ma, ngai gaw manam tai hkawm yang, manam madu ni hpe ma grai tsang ai, e, o, jahpawt jau marau, jahpawt hprim hpram gaw wa tau la ra baw zawn ni ngai nau n galaw ai. Dai na shana yup tung nau lai jang mung, a na ni gawng machyi rai majaw, dai hta, yu na chyawm gaw, 10:44, well, that's very good, i ngu, yang mi ga wa me makyep ga li, sara maw sat hpe, Jinghpaw ga sat sha n chye shagu, shaga shadu du rai nkau mi gaw, nau shaga yang mung sara nang tsun ai nau n chye na hpe nga nga rai rai madu ga dai gaw. Kai hkrak sai hku na rawt la dat nna, ai sha hkra, sha ma ja nu rat lu mari sai yaw. Hka anhte Indi nbung ni pa gaw loi kaji rai nga gaw, Guam transit lawm ai le, i a jang, nbung ni shapu kai hpu lai wa sai shata masum mali wa na mali da wa naw, 510 kun a mai rai gaw, anhte ga gaw na gaw, dai jang gaw, a mung a na rai na, tin shagun na mari dat ngai mung, yu ngut sa, mari ngut sa bai yu sa na. Ya hkyeng nang ni wa jang hte, bat mi bat hkawng ra ten hta, yu dat yung, mawk lak chawk ya chyawm gaw, 10:44 PM, oi. Dai timung, ngai hpe mara bai dat ai, hpa majaw asak 40 hpring ai kaw na ndai mi jat loi ra ai sa. Asaw ni yu hkrup gaw, ya gaw yawng hpe ma ngai tawngban sai i, ngai galoi hkan nga yang, ngai galoi ma ndai sahpawng sawn re hkan e ngai hpang hkrat na nawng n sa ja ai. Hpa majaw ngai na theory gaw, poi shingra sa sa nga ngai galoi ma jau du ai. Hpa majaw ning a tinang madu hku na myit ai majaw i, hpang hkrat na du wa jang gaw, kasing kasun ai na, gwi manam du ai na, hkyung hkyung rai mai maten na hkawm ra, bawa ngai seng kawp Dai re ai lam hte mara anhte lami lat kau na kun ngu na ma le i, dai mabyin masa lam hpe tsun dan ai ga re ai. Re ai gaw, ya dai ni anhte lahkawng lang na KBC num shawa 12 hpe anhte galaw nga ga ai ten hta e, ga baw jaw yang, ngai ra di e, ga baw hpe wa lata ta e, tsawm htat sari rawng kangka ai kanu num ngu na ngai jaw ai re ai. Rai nme, ndai Sarama ja nu gara hku mi na yawng kaw kaw nte, tsawm htat sari rawng ai kanu num sha di na sa gaw, hpa majaw yang ndai ga baw gaw moi kaw na 2014 ni kaw na ngai jaw da ga baw she re gaw, Sarama kaba mahka bawk jang, anhte KBC USA na shawng nnan na num hpaw wan re ai. Re ai gaw, dai ten hta ngai mung i KBC USA na npawt lang hta lami lawm ai re nga yang she, dai ni mi hte nye hpung set wa, e, na nang e nga, an moi bawk gaw galoi mung i pyaw mana su mana le. Taw nanhte la ni gaw kawa kaja kasi manga nga hte hkyik tsa taw, taw anhte num ni gaw kanu kaja kasi manga mung n nga nga le, kasi ai gaw n mai gaw, kaning re hte ngai woi ra na ma, nanhte num shawa hpe gaw nga gaw, dai hku i nga. E la mai le jang gaw galaw, n nga jang gaw galaw la nga le, hkai wa ra mung n re ai hpe gaw gaw. Kaja wa KBC e, KBC madat gaw anhte kanu kaja kasi manga mung n gyin da re lu. Dai an moi bawk e, mi lapau dat ai bung ni re ai. Rai ma re i myit yu re gaw, hkring yawng moi bawk ya ngai le naw myit dat yu ga, ngu na myit dat la na hpung hpe set i dai myit. Anhte kawa la ni hta kawa kaja kasi manga ngu ai nga ai. Dinghku hkrun lam ngu hta gaw, nang kawa la chye hku di, ngai kanu num chye hku di na ngu hte rau gaw, dai dinghku galoi ma pyaw na n re. Ngai hkam la ai, ya hpang de na mung zuphpawng kaji gai law wa zawn nga i, hpang de na na. Ngai gaw ndai mungga hkaw lap jet jaw kun ai jang, dai shuk shik shuk shak ai jang, wenyi wa e pyi ai na re majaw, dai ni. Ndai mungga wa kahte jang e ngut wa i, aw yawng bra ai na. Dai le hpang de na zuphpawng kaji ni chyeju hte le naw, aw shinggan de rai rai rai, tsan ai kaw mahtang sa hpawng ya kaja na nten. Nanhte garu nsen ngai nang na ban na yang, ngai nang ni n byin. Rai gaw, anhte dinghku hkrun lam ngu hta gaw, chye gaw de yang, dinghta sumsing re lu ngu na ni? Dinghku ngu hpe rawt n chye de dap sai kaw na gaw, nu woi ndai gaw mungkan ga ntsa na ngarai re. Ngai dai hpe myit dum ai i, aw jang gaw, anhte kawa kaja kasi manga hte mung loi mi, hkyep lahti rai na i, loi mi mai myit sawn shachyaw ai, an hku na i, dai gaw dai hpang, kashu kasha matu mara shaprat wa jang, an nu wa ni rai nga i, tu dalu nga tamit n re ai dinghku gaw hta, dai rai majaw, kanu kaja kasi manga hpe myit wa dan hta, kawa la ni, chyeju wunli hpring tsup ai kawa langai mi hku na prat hpe gaw gap na matu, makam kri dung ai kawa rai ra, re ai. Taw kawa la ni sha makam kri dung nna kanu num ni hkaw he hkawm yang kaning di na rai? Dai n mai. Makam lam hta mung gaw, kanu gaw myu mi, kawa gaw myu mi, dai gai yang ai gaw re, ma ni bri ai gaw dai. Dai rai majaw, anhte gaw rau run rai na i, makam kri dung ai kawa na, dinghku hta e makam kri dung ai kanu tai na kai hkyak ai dai langai. Lahkawng hta e, prat ngu hta shingran kaja gade mi tawn da timung, hkamja lam ngu ai chyeju tinang kaw n lawm wa jang, dai prat hta na pandung hpe gaw gap yang gaw, gara hku mai byin ai. Dai majaw KBC kaw na gaw kawa kaja kasi manga hta makam kri dung ai kawa ngut jang, dai makam kri dung ai hta e hkamja zet let ai ngu ai hpe, pawng kahtap dai ten hta prat pandung hpe mai gaw gap. Anhte nu na ni mung maren rai ra, dai majaw, hkamja zet let ai kanu. Nambat masum hta e, hpaji hpe tsawra ai kawa. Hpaji hpe tsawra ai kawa sha chye di na n ngut ai i, machye machyang gaw balance, loi mi rap shara hkat ra i, shada pawn ba lanu lahku hkat na matu anhte sadi tawn ai ten hta i, ga shaka la ten anhte jawm tsun hkat sa dem jaw, shada lanu lahku hkat ai gaw machye machyang mung i, ra ra. Madu jan n chye hpe madu wa shachye ra, madu wa n chye hpe madu jan shachye shachyang ra, dai majaw hpaji hpe tsawra ai. Hpaji ngu na tsun dat ai hta i, mungga hpaji, mungkan hpaji, ndai ni yawng dai ahkyak. Nambat mali hta e, kawa la ni hta e, ndai sut su ai kawa nga na tsun tawn da. Dai ni anhte Wunpawng myu sha ni na htunghking lam hpe ma nau ai majaw, dai kaw ngai dai jashai kau dat ai i. Sut su ai kawa ngu na tsun ai ahkying aten hta e, dinghku kata hta ngai law law mu ga ai. La wa mung ja gumhpraw sutgan tam hkawm, num wa mung ja gumhpraw sutgan tam hkawm. Nta kaw gaw ja gumhpraw sut su wa jang gaw, ma ni hpe nga lawm nga nang ai ni hte sha na dat tawn da. Anhte hpe rawt chye dat dat gaw, nga lawm nga nang ai gumhpraw gade lu ni timung, paw dik ai ni hpe sha bai lata la. Kashu kasha ni, dai ni a na myit chye myit jang lam kap, dai ni a na akyang kap. Rai nna, anhte kashu kasha ni a prat hkrun lam hta e, dinghku kata hta num mung galaw ging ai, la mung shinggan hku na gumhpraw galaw tam ging ai gaw re ai rai timung, anhte Wunpawng htunghking hta anhte la ni gaw dinghku a na nhtung nhka hku na anhte hpe masat la ma ai re ai. Rai timung, mungga kaw na grai hkrak ai yaw, anhte na ni hpe a htu special ahpun htu hkan jaw na, dai na ni myit shut na grai tsam ra. Chyum mungga hta anhte na ni hpe gaw, Hkristu gaw dai num ni, Hkristu gaw dai hpung hpe tsawra nna, agang chyalang kapung kapang anaw abaw, manu mana galu ai rai, Ehpesu laika gaw e daw kaba 5 hta ka tawn ta. Agang chyalang re lam ni n lawm ai sha, sari sadang hte e hpring tsup ai hte, Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan shadawng lu na matu, shi a asak ap kau hkra rai nna, tsawra ai zawn, nanhte madu jan ni hpe tsawra u. Dai rai majaw, anhte dinghku de wa aten, ga shaka la aten hta i, anhte la ni hpe, nanhte nu na ni, n hpye dingsan hte rai na i, nhtu n-ga hpe ap ai, anhte yawng chye ga, makawp zinlum tai na matu, maga na matu, anhte hpe yit jaw tawn da ai. N hpye dingsan hta e i, mungga ngu hpe galoi mung dawk bang tawn da nna, dai mungga hta npawt hkri dun shatai su kaga yungga lam hte lu lawm wa jang gaw, sut ni hpe, ningwa e, gun wa rit yaw, nga na hkye dat ai lam rai nga. Dai majaw sut su ai lam hpe kawa la ni lit la ai ten hta e, ningrum ningtau na janmau tai nga, anhte kanu kana ni gaw, madu wa janmau nga re ai majaw, myit shawng a nhka bawk ja ma tsun sai i, abun aye rai na, sari mi ahkoi na, n mai ahkring tsun na, kanu kalang kaw lawm ai rai majaw i, tsawm ra ai. Num ni gaw tsawm ra ai. Lahkawng, tsawm gaw tsawm sai re ai wa, anhte kanu kana ngu ai Karai Kasang e shagrau tawn da sai. Prat dat na, ninggang madang hpe e, n nawn kau ai hta, n sawn kau ai sha rai yang, anhte wa moi mung mahkawn, ya mung mahkawn, woi, grai kan ai na, ndai shi sharawt poi gaw, dai ni kaw na gaw, na mahkawn prat, nang gaw full stop rai sai yaw nga, mahkawn hte mawng na, wa ya hte mawng na, shabawn dat ai re lu. Ya chyawm ai gaw, nanhte jum nta na i nga na hte ap ai re gaw, rai gaw, anhte gaw, tinang a dinghku a, tinang a na dinghku a sari, tinang a madu wa na sari, tinang a kashu kasha ni a sari, dai majaw, tsawm ai lam sari lawm ra. Ngai chye na Myen ga law law hta na ra, အချိုးပေါ်မှာ တကာလောင်းသလိုပဲ လှပခြင်းအရာမှာ အိန္ဒြေသိက္ခာ Ya tsawm hta sari lawm gaw full stop galaw kau yang gaw, ngai bai jat na re, kangka nga ngai bai jat ai. Dai gaw mi kaw na nang bang da chyalu re. Tsawm hta sari rawng ai lam hta kangka ai lam n lawm yang, dinghku dai gara kaw na rai jat wa na lam n nga. Shimlum lam lu na lam n nga. ကိုကြီး ဒီနေ့လေ မ လက်သည်းလေး လုပ်ထားတဲ့အတွက်လေ ဟိုဟာ ထမင်းဟင်း ချက်ဖို့အတွက် နည်းနည်းလေး နောက်ကျသွားတယ်။ That's all consent. Auntie ချမ်းမြေ့ပါ။ Wa ni, tinang a shimlum ai lam, kawa kaja ni nanhte hpe n tsun dan ai gaw, shakut ai yaw, kaja lam, nkau mi, ya ngai KBC USA hpe yu dat ai ten hta, anhte KBC USA kawa la ni gaw, tsa lu be hkawm DUI byin ai kaga amyu ni hta ya hkring nawng grai shau rai lu. Tinang she tsawm tsawm htap htap n bu hpun na i, tinang kashu kasha ni a matu, ngai kaw na hkawt rai kaja lam. Ngai gaw nhpawt law law lu ai wa n re ai majaw, i, kalang kadai gaw ahpyin man hpe tsun dan ai ga rai. Nye madu jan nye grai tsun dan ma tsun ai, myit hkrat lu wa i. Kaja wa tsun ai ga rai. Hkrun lam hkawm rai, bungli transit di byin yang, li u wa ten hkan ni kalang, Jinghkaw galu le i, nang ni state rai, nang ngai state rai ra wa rai nga i. Kadoi taw mu jang, ngai shang sha dat na zawn ngu yaw, nye madu jan hpe, tim ngai myit dai, oh, ngai hkrai sha kau jang, 30 na gaw mang, htip kun bai jaw, da gaw ntsin i, lama ma chu i bai lu jang, ngai 40 ram mang rai nga, lu ni pa kan na hpu le. Tim ngai myit dai, ndai 40 hpe ngai bai sharang kau, o, hkam bak ga, ngai gaw, achu i lu wa n rai ma, ngai 7 dollar hka rai ngai na, zi gaw le, i. Myit gaw bak ga langai mi mari, French fry ma nau mai sha sa dai, BMI nga bai, dan bai bai, madi tawn da sai bai rai jang, bak ga ngai mi sha, lu ntsin ya ngai bu ngai galoi gun hkawm ai. Mung ni ba kaw na lap mali ngai hka n lu gwi ai i, ngu myit gaw, dai majaw ngai hka law tawk galoi ma ngai kaw gun ai. Dai hpawng ting kaw na hka bang na, dai lu ngu sa. Dai 40 hpe ngai sharang dat ai, hkan ni Costco kaw ya, pa mali ting rawng ai i, rib eye steak nyaw, 40 dollar se rawng, an wa ni ting law, anhte ta mali sha. Dai majaw ngai gaw, oh, ndai kam ka ngu gaw, dinghku hta ngai ahkyak ai re, i, nye madu jan mung ngai wa na re nga jang, i, ngai ra sha. Tu tu san san re ai, ya, ndai Washington bu ni nye chyawm grai jawng, 6 grai ra sha, i, 6 zawn e ni tuk tawn da ya. Ngu mayu gaw le, i, namlap manai lama ma, i, au, shim lu. Dai majaw, nambat mali hpe jahkrang shaw, ashawng ahpang dik hkra myit yu sai ga rai yaw. Anhte tsawm ra, num ngu gaw tsawm ra. Tsawm ai lam hta e sari hte makawp ra. Sari hta e kangka ai lam hte shagrup dat ai rai yang, oh, gut sai, madu wa tam ram wa jang hpraw hte madu wa. Myen ni tsun yang, i si de yi se de gade, ngu yaw dawng yi hkan, myu myu le i ngu. Dai zawn na, kai gut na re ai ngu hpe yaw shadawng sa ai, galai kau dat ai re ai ngu hpe nu na ni hpe tsun dan ai ga ni, dai majaw, dai ni na ga baw tai wa na. Tsawm htap sari rawng kangka kanu nu mu gaw, dinghku hpe shim lum ai lam jaw dik ai. Lani mi hta, dai hta e kaba wa na kashu kasha ni a prat ban hpe ni, tsawra myit hte shim lum lam lu ai ma gaw, confidence ni, tinang hkum tinang kam, gwi ai. Dai gaw, kadai na ningja rawng ai prat ban hpe gaw gap wa na, oh, anhte shalat sharat dat ai, myu a arawng mung a ginhtawng, shi shadang, dai hta grau na Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan shadawng ai, kashu kasha prat ban hte gaw gap na majaw, dai ni nang ngai anhte nu na ni, tsawm ra ai, sari rawng ra ai, kangka ra ai, ndai lam masum hpe kapyawn da re ai lam hpe, nu na ni hpe dai ni sang lang lu ai. Jahtum na manga hta gaw, dai zawn e na madu wa mung shakut, madu jan mung shakut rai dinghku kata hta e, nang ngai anhte a marang e, anhte nan jaw, gumsan jaw gaw, nang tai na re, rai timung, anhte shaprat dat ai kashu kasha ni, mungga hta mahta, mungkan hpaji a na muk nu kaba ni shanhte tai wa ma ya marang e, oh, nanhte dum na re i, Obama na kani dinggai jan let, shanhte prat labau hta n nga yu ai i, dai zawn e na shan kala nga ni, oh, gumsan magam ni nga ai hkaw dung ai, White House kaw wa dung taw re lu. Nanhte nu na ni, ndai ga shaprat ai kashu kasha ni gaw, gumsan magam n tai gaw, kanang lu tsun na law. Hkawhkam kabrim tingnyang dung ai hkaw hta e nanhte mung sa dung nang na gaw, dai majaw amyu mungdan na kawa sha n re. Anhte nu na ni na nung e lani mi na nhtoi hta e, amyu mungdan na kanu ngu ai e. Tamda dinghkun nga ma taw gai, na san dai, timung shi galoi mung tsun ai, ngai dai ni ndai prat de du ai ngu gaw, nye nu a majaw re. Dai pa gaw shi gaw kanu majing n re lu, shi kanu majing gaw, e gaw, shi naw kaji nga ai hta n nga ma dai. Kawa bai la ai kaw na, hpang kanu kaw na shi pra tim, shi hpang kanu shi hpe, kanu langai zawn na tsawra shalat dat ai hpa ni, gumsan tai wa ai hta, dai ni ngai ndai sha WhatsApp ai gaw, nye nu a majaw re. Dai majaw, Mother's Coat ngu na e, Google gaw gyet ai, galoi mung dinghkun na coat wu wa e, shi nu a hpe shi shagrau hta. Lani mi na nhtoi hta nang ngai anhte kanu ni wa, ndai prat ban de n du wa nna, kanang lu tsun ai. Dai majaw, Karai Kasang gaw anhte hpe dinghku langai a na kanu kana shara kaw tawn da mu hpe, e nu na ni chye la pai n di kau ga law. Dai hpe anhte manu shadan ga, manu shadan ai shaloi anhte hkang zing mayu wa, hkang zing mayu ai lam pru wa jang, dai hpe anhte sharawt mayu wa re. Dai majaw, dai ni na anhte pandung yin ta de gun wa na lam hta, Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan shadawng ai prat ban ni hpe gaw kahtap ai lam hta e, labau ndai hta ngai kanu kaja langai hku, lani mi na nhtoi hta e, ahtwi kaja langai, lani mi na nhtoi hta akye nga na i nye kashu kasha ni jawm shagrau na lam hta ngai shakut na re, ngu nna i, n kaja lam hpe shinggan da, lagawn ai lam hpe kau da rai nna, anhte Karai Kasang hta a e, anhte prat hpe gaw gap lu na matu, anhte ga saw mayu re, ya ga nhpaw hkan naw sa ga, ya ngai gaw sha shi rem jaw ai galu lu wa rai. Ya ga nhpaw, ya nanhte hpe lam chye kau zawn, dai nau hkum hkan yu yaw, nanhte madat jang, na sa dai dai PowerPoint man htaw, yi PowerPoint du si na, ye de shakya da sha mung sa mung hpe man yu hkrup kau na, sa mung yu, dai jang gaw, ya ndai mung hpa lu da re, lu yaw kai htin chyi taw na, dai hpaw ma kun nga ya hte hkungran poi langai sa hpa taw dai, ngai hte wa pawt ti e, jwi dan da ya, tai dan she pai rai taw. Chyeju kaba sa yang, ga nhpaw hku na gaw, dai ni anhte ndai yaw shadawng shada lam hte e, prat hpe gaw gap ga ga aten hta e, anhte nga nga mungkan a na mabyin masa hpe gaw, dai gaw chye ra lu, hkum na. Dai ni na ja la ai mungkan a maru law la ai agung alau lapran hta, shingjawng ai lam amyu myu hpe prat hpe gaw gap ra nga aten rai ga ai. Dai hta Yehowa gaw gap da ya sai, dai hta ngai Yehowa gaw gap da ya ngu na lam ai re lu yaw. Anhte gaw, Wunpawng ni a na, grau na gaw, anhte dai ni Karai Kasang hpe kamsham ai, Wunpawng Hkristan ni a na mayaw htinggaw de lam gaw, nu-u သဘောတူလက်ခံခြင်း မဟုတ်ပါဘူး။ Anhte ni na gaw, Karai Kasang a man masha law law man hta e, hkungran ga shaka la lamang re ai majaw, သုံးဦးသဘောတူ re ai. Karai Kasang e pungdim maka jahkrum garep nra shabung nna, gaw de dat ai re ai majaw, the maker, gaw de ya gaw Karai Kasang re ai. Re ai, num sung bum mi mungkan kaw nga kaw na, anga jahka mi myu ga na nye madu jan ngu hpe sa mu ahkrawk la ngu gaw, nye madu jan ngu mungkan hta tsawm htum gaw, n rai na re, manang ni mi hte yu yang gaw. Rai timung, nye madu gaw tsawm htum re ai majaw, ngai law la ai num sung bum mi kaw na shi hpe lata la re gaw. Ayang nye myit masin hpe shamu shamawt ya le i dan jaw, ngai yin la gaw. Ngai ndai sha ma zinghang ban mai ngu jan hpe mu hkrup ai ngu gaw, Karai Kasang na mahkyen hte re. Ngai dai hku yin la law, nu na ni ai. Ngu mi gaw, kalang la, anhte shahtam wa Yesu, anhte shahtam wa ngai wa gaw, tsaw kai law, tsaw kai nga law. Shingna wa katu, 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 baw she rai wa rai nga ai. Ngu mi gaw, ni kalang lang sumsaw wa tawn yu ai, timung lam amyu myu a majaw, malai hkru mat ai ngu a sumsaw mabyin ni nga, dai majaw mahkawn gaw, koi ja, e ja, zat lan ai majaw, anawn asui pyatana ni du wa re ai gaw dai. Re ai gaw, ya dai mabyin masa, dai majaw ngai gaw, nang kalang ai, re ai mungkan hta e Karai Kasang e anhte hpe jahkrum da ya. Dai dinghku hkrun lam hta galu kaba wa na gaw gap ai lam hta, chyoi pra ai magam lam ni a kanu ni rai nna du grai na ahkyak ai. Ngai dai gaw, ndai achyang hte rai na le, i e, mi asau hku na ngai ka tawn da ya. Dai gaw ahkyak ai lam rai, nambat langai. Karai Kasang gaw gap da ya dinghku hta, chyoi pra ai magam bungli rai lu yaw. Nanhte hkungran ga shaka, nanhte na law, ngai wen lawm ai zawn nga, anhte hkungran ga shaka la ngut ai hpang, i shana, anhte galoi ma, dai ni Wunpawng Hkristan ni gaw dinghku hkalum ngu nga. Sara shagu gaw mungga hta e dinghku hpe de mu yaw nga na mi shalum da mi re. Dai majaw, mungga hta e gaw de ai prat hkrun lam hta galaw gun hpai mau ai magam bungli nlang hte gaw chyoi pra ai magam bungli re. It is such a noble responsibility, i ngu, chyoi pra ai magam bungli. Dai hta kanu num ni grai ahkyak, dik hkra ahkyak. Ngai hpa majaw ndai lam hpe tsun na ta, nga yang, dinghku ni law law na mabyin masa e, ngai gaw asak 21 ning wa na magam gun ai rai nga. Ya, du na ra ai, htaning nga yang gaw, ngai 25 ning ladaw gu wa sai i, Karai Kasang a magam bungli hta kung tim, kung tim, chye tim, chye tim, n-gun ja tim, ja tim, shang tsap ai. Dai zawn re ahkying aten hta e, dinghku ni a na hkrun lam ni hpe yu wa re aten hta e, dinghku malawng maga hta e, kawa ni myit n su mat ai rai timung, kanu myit su ai, i mi tsun ai, kangka, tsawm htap sari rawng kangka ai, makam ja ai kanu lu yang, dai kaw na ma ni galoi ma shim lung, malawng maga gaw dai byin ai. Rai timung, dinghku hkrun lam hta e num ni n byin mat wa sai kaw nna gaw, o, taw mi, mala la n ru n ra, maru marang rai nna, i dinghku hkrun lam wa grai yak mat wa mabyin ni, anhte myi pa, nanhte hpe da sang n tsun dan ra i, chye lu. Ai, anhte nta gaw kalang lang, nye madu jan n hkum n pyaw kun rai sai kaw na gaw, an wa ni sheng mawng sheng hkang rai sai. Shi di hkunggra gaw hpa makoi, shi gaw gara hpe hpa, shi gaw gara di, ma si kan gaw bai law. Dai kaw na shi zun yin re gaw sa bang gaw ya, dai bai ku-un kudut na bai sa bai gaw, san ra le i ya dai gara. Awut shaw set hte awut shaw ra i prat i e. Rai hkrup ra, hkrup dip shut kau ya jang, bai na hkak dut na bai ra. Jahkring hkring, an wa ni sheng mawng sheng hkap jahkring law mungkan ga e. Ngai zim sha pa mai machyi la, bai jawk hkrup dut bai sa. Dai majaw, dinghku hkrun lam gaw hta, nu num ni rai. Ahkyak ai yaw, ahkyak ai. Dai majaw, Wunpawng ga ai malai hta, nanhte Wunpawng num ni hpe dip ta, hkum shadu ta? Wunpawng num ni daram ahkyak ai majaw, ga malai gaw hpa nga. Pawn mang hpe shalum ai gaw, da hpunjum re ai. Dinghku hpe shalum ai gaw, kanu num re ai, da. Dai Wunpawng ni shagrau ga re, Wunpawng ni shagrau ga re. Anhte dinghku kanu num ni a na responsibility gade hkyak. Mungga hpe bai chye la wa ahkying aten hta e. Anhte gaw Wunpawng la ni hkan nga ma ai, mai byin ai daram gaw le i. Ya amyu baw sang ni law law nga yaw. Mungkan gaw grai byin ja, ya dai ni na popular culture gaw grai byin ai i. Num la hka ra ai ya hkainung hpe nang sawn dat yu, kaga amyu ni hte anhte Wunpawng amyu ni sawn dat ai yang, anhte Wunpawng amyu ni n law. Dai gaw, anhte Wunpawng kanu num ni a na hkam sharang jin ai hta mung gaw seng nga re. Rai timung, anhte Wunpawng la ni nan nan mung mala la anhte n se maga de gaw, anhte nang n shachyut ga ai re. Malawng maga de i. Kalang lang gumhpraw shim lum ai lam ai li nga wa jang, dai ni zen mi wa ni hta lai nna le, ya hkainung hku na yu dat yang, dai re ai lu, dai re. Dai gaw, keng kana saw, Roma maling lu nga i mung ni gaw, galoi mung masu, dai statistic rai Wunpawng ni a na. Dai rai majaw, ya dai ni na anhte a na, kanu ni a na, role hpe anhte myit wa jang, oh, ngai chyoi pra magam hta, ngai magam gun ai wa she rai nga hka. Nye a na loi li sharang dat ai, ngai shakut dat ai, ngai sharawt dat ai. Ndai lam ni hta e prat labau mu hpe mai galai. Nu na ni nanhte mother, ye, nu ngu ai ga hpe lachyum hpyan ai law law a nga ga na re ai. Shi gaw, M gaw hpa rai ta? Millions of things my mother has done for me. Nu nye a matu wan hku n ga re magam ni hpe galaw ma wa re, M. O gaw, all the ages, ye. Shi ngai hpe prat galu kaba wa lu na matu shalat jahpat dat ya ai ahkying aten ni re. T ngu ai gaw, tears she shed for me, nye a matu pru hkrat kau ya mi. Ngai gaw, ngai sai, mahkawn mat ai ni ka sha shi ja ja ai gaw ngai lawm ai ni, ngai kanu mahkawn langai ka. Ya kanu num ni yaw dai, ma shi yu mahkawn nna ngai ka da i, oh, nu sha nga, salang gaw mi hpe hkawn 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 ai mahkawn langai. Ngai dai myit yu na ka yu i, nu ni nye matu hkrat ya mi pwi, ngu dan hta e. Hkumhkawng ni wa hkying aten kaw na, hpyi tung na nye masha, pyi byin, o byin na tsam di na, nanhte nu ni sharam ya ai. Oh, shangai chyinghkai wa ten hta, shinggyim machyi, dai majaw ngai gaw, shinggyim tsin-yam hte mungkan tsin-yam mung hpe ngai gaw chye ginhka la ai. Oh, mungkan na mawru ni ja la ai hpungla ni hta e, mungkan tsin-yam mung hpe la mung mai hkrum ai, nu mung mai hkrum ai, timung shinggyim tsin-yam, nu ni she rai gaw, oh, anhte shinggyim tsin-yam na sadat ai na mi i gawng ni wa hkying aten kaw na, morning sickness kaw na, nye madu jan hpe ngai dum ai i, oh, wa htu si ba na sama rawng ai, n mai na ai, dai na sa na shi wa ka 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 nga yak u rai nga i, kraw n pyaw amyu, shinggyim tsin-yam rai nga. Machyi ai tsin-yam mung gaw, nu na ni ma shangai dai na machyi gaw mungkan hta hpa machyi hte pa mai shingdaw daram machyi ai tsin-yam. Anhte hkrat na myit ru. Oh, ma, chyu chyu chyangai ahkying aten hta bai du wa. Nye madu jan gaw sa, apyu kawa ma, i wa hkrai damya law kung na we, nga i kaja wa rai nga. Anhte kanu wa ni gaw hkum bai she pya yu hkawk de di nga yu, kanu kana ni gaw ma e nga jang chyu she chyu ra, oh, rai nga. The tears she shed for us. I gaw, nanhte kanu ni na ahkyak ai lam i, ma ni na prat hkrun lam ai, myit shingran galu na, the eyes she see for me. Oh, nye matu yu tawn la ya, nu sha, ning hku byin wa na matu. Aba ba la la rai na, i ma ni hpe bau ai maw sha jaw sha ra ai. Hte hte law, pung pung law, ka ka law, i sharin ra. Prat bandung, prat mung hpe jai lap ai n mai di e, i, oh, nye kasha shi myit lawm ai lam hta, ni myit na hku rai, sumsan sat na mu da ya, nu a myi sha ni she rai hka. Ar gaw hpaw re ta, nga yang mungkan gaw kadai mi n jaw taw tim, nu gaw galoi mung jaw taw na re. Nye ntsa tawn da tsawra myit nu gaw, nu gaw galoi ma jaw nna sha ngai hpe yu nga re. Dai ni hpe yu dat yang, mother, MOTHER mu gaw, a world to me, nye matu gaw prat mungkan she re. Dai gaw ngai mahkawn kaw ga naw i, oh, shingnip, nu jaw ai, shinglung, nu shingnip, ngu na ga tawn da i, nu wa na shingnip lam hpe tsun dat yang, ya nye nu jaw nga san i, timung myit dat ai ten hta, galoi ma myit hta alum nga hkam sha. Dai majaw nanhte kanu kana ni a na prat ban ni hta e, gara hku gaw sharawt na, dai ni anhte mungga hta e, mahta na prat hpe gaw gap wa ten hta e, mungga hta ngai kanu num kaja gara hku ngai tai na, dai tai na mung hta nye kashu kasha ni hpe ngai mungga hte, mungga hta ngai gara hku bau na re ta? Mungga hta hkum jaw sha nga hpe n jaw sha, hkum jaw lu nga hpe n jaw lu, dai gaw ngai bau nna chye na le i, bau nga jaw nutrition ni law. Hte hte pung pung ka ka ngu ai i, anhte ni la chye tsun ai sadi jaw ai lam ni yawng gaw, mungga hta anhte kanu kaja hpe ngai gara maka, bau maka ai. Mungga hte anhte gara hku sharin ai. Mungga ga, mungkan ga theory grai law ai nu wa ni, theory grai law, myit sha sara le ma tsun ai i, postmodernism. Absolute truth ngu ai n nga dai re ai ga, dai jaw ni hkam sha lam hpe machye, ya dai rai nga manghkang gaw, dai anhte n mai galu lu yawng, postmodernism hpe n mai shachyut ai lu, dai asan sha dai ni tsun ni wa. Dai ni gaw, shinggyim a na kasit ai ahkang aya ni hpe chyu shachyut ai majaw, lai sai ten hta anhte mungga hku na, mara hku na sawng tawn da ai, mara hku na hkap la lam ni yu maya tai gaw. Dai manghkang rai, dai ni na shinggyim wuhpawng hpe jahten ai gaw manghkang dai gaw, zang ai yai gaw. Ngai le, lagu myu di na ngai lagu hte re gaw, kaw na i, kadai mung mai tsun ai na. I, ngai le num hku gai bu hpun myu di na, law lu ya re. Sha maw sa mang la shada n mai nga sha wa shadu i. Ngai ka na she mai ga le, hkum shan kasi wa jang gaw, ngai dai ga de yawng wa mi jang gaw, yak wa na rai nga n re. Nanhte nu na ni num shada gai mai nga sha hkat ai re lu. Nga sha mai e. Swan sau yi mam sha shagu nga re n rai. Rai dai ni anhte hpang jaw n galaw, mungga hta hkum galaw nga majaw anhte n galaw. Dai asan sha re. Ngai lai sai kaji dan hta n chye na majaw, malik ga si ga lagu sha kau sai. Ya ngai n chye lagu sha sai, shi chye lagu sha law. Ngai n kam lagu sha mat ai she re, nu wa ni, nu na ni, wa, lawm ai, ngai chyu hpe tsap taw ai wa ni, dum wa. Kaja, rai timung, dai ni postmodernism gaw ye, lai sai ten hta anhte nang hpa malu masha n mai ai na tsun ai rai timung, ya gaw, gai hkrap pyaw mying jaw da lu. Recreational use da lu ni? Ban sa lu na matu amawm la wa atai wa lu. Dai majaw postmodernism sadi ra lu yawng, mungkan hta nang hpe num hku na hpan da Karai Kasang a na, yaw shawng shada la hpang jaw ngai jahten na, mungkan hta la langai hku na hpan tawn da Karai Kasang a na yaw shawng shada lam hpe ngai mayu kasit ai lam hte ngai hpang jaw ngai jahten na. Dai rai nga. Dai majaw postmodernism na lam hpe tsun wa ai hta, no, big fat no. Dai ni nang ngai anhte gaw mungga ngu ai gaw, mani, dai ni, htawm hpang, galoi mung, galai shai lam n nga ai. Mungga hta hkan ai majaw, hten run mat ai ngu ai, sakse hkam ai lam, nu wa ni na, nu na ni na ga i, ngai dai ni hkra ya mi magam gun kadaw, nhku nga madu wa ni ai. Mungga lam hta n hkan hkrup gaw majaw, sara e, amyu amya she rai mat saga ai nga na. I gai nga na, manang ni sharin la hpa hku na, sakse tai taw ni hpe she rai mu ga. Dai majaw, dai ni na nang e anhte gaw mungkan na lam hta e anhte na singawm sa lam hpe e gawgap ai rai yang gaw, mungkan na yu maya htunghking hta e anhte yubak mara kaw na n mu dam ai rai yang gaw, ngai mara lu nngai law, ngu nna yin la let, hkye la ai Madu a na chyeju hpe hkam la na jahpan hta anhte garan shang na, Madu Yesu Hkristu a san sha tsun ai i, machyi makaw hkrum ai ni a matu she tsi sara ra ai. Mara n lu dum ai wa matu mara dat ya na ahkang ya galang na pru na a ta? Dai majaw ya dai ni anhte ning re mungkan hta e, anhte ni prat hpe gawgap nga ga ai re ai. Rai yang gaw, anhte bungli kyin ai. Nu na ni shani shana e maja let anhte nga ra, galaw ra, 24/7 re. Ya, nye du jan gaw, ndai mungdan hta e shi bungli kaba, shinggan bungli shi n galaw, rai timung, ngai masha law law man hta galoi ma sakse hkam ai. Ngai galaw hkawm ai, nye sasana bungli n nga ya, kan bau bungli n nga i, tam wa ten hta, nye madu jan na galaw nga lam gaw, 24/7 re, dai majaw, nye madu jan hpe ndai kaw na shagrau ga le, ngu mi gaw, shi 24/7 re ai. Jahpa manap yup rawt ngai da, ngai hpe hkying, shi gaw hkying 7 nga galaw marawt ai, hkying 7 nga galaw rai di na, shat lusha ni hkyen lajang, ma ni a na lunch box ni hpa ni lajang, oh, shani tup, jawng sa sa gaw da na gaw, na gaw ra guji guyang ni galaw, sutsawm jahtap amyu myu le, lusha ni hkyen lajang ya, ngai galoi shi hpe tsun ai. Nang ngu ai lama n nga dam yang, ngai ning re masha law law man hta ngai grau hkum tsap na re ta? Hka ngai n yup dingsa shi mung bai lu yup bam bai n rai. I amyu myu re mabyin masa hta. Rai wa, kalang lang hpa byin maw wa ta ngai, self care. Tinang a hkum hpe tinang i gawn na matu malap gaw, dai majaw ya na gaw ngai laika wa ma bang da yang i. Dai zawn re shani shana shakut shaja ra ai, dinghku hkrun lam hta kalang lang tinang a singhkawm na lam hpe i, hkang zing shatsawm shahtap na malap mali rai aten n lu jaw ma dai a marang e. Aten ladaw langai mi du jang, shinggyim nhpawng hta tinang hkum tinang n gwi mat ai, n kam mat ai, myit kaji taw ai, dinghku num ni a mabyin wa nga chye nga ai. Dai zawn n byin na matu tinang a singhkawm sa lam ni hpe tsawm htap sari rawng kangka ai kanu num ni hku nna, gara hku gawgap na lam ni hpe tang madun na matu, dai ni ngai ga hpaw ya she ni gut dan sha naw rai shi mu. Wow, long way to go ye ya. Di shi gaw shi nga ai, okay na re. Re ai, nu na ni. Tinang a na singhkawm sa lam hpe, tinang a madu wa, tinang a dinghku nta masha, mashu masha ni a matu hpe myit gaw. E gaw kalang lang gaw, tinang galaw ra self care, tinang hkum tinang gawn hkang zing na hpe n galaw kau dat ai jang she, maw, bai myit dat ai shaloi gaw, a la, ya, nye hkum ngai wa, a ndum shami na ngai abut aye hku na nga kau nga hka. Ngai apum apang hku na nga kau di hka. Dingmu tsun di na ya ngai ga shaga mung gai sadi ra law. Ndai ya dai shama mahka hpung ja BMI shadaw hkyung dai mung majoi gaw n rai nga i, anhte hpe alam jaw ai le, kalang lang n dum gaw le. Ya hte ngai gaw ngai gaw hpung kaw n shadu shara law, ya ngai 183, pawng hkying dai hpawng na pawng shai lu yaw. Langai gaw hkying a 183 na, langai gaw hkying a 181 na, nye matu ya hte ngai ta madoi sha di na, nye prat gaw kalang pa si hkan sa ga ni, America tsi lung du. Dai di na manga lang jwi gaw ra i, dai shaloi she pawng hkying gaw hkying a, ngai a, a mi yu pa yu, nta du hkang nye sa ye hkap jaw ai. Nye matu jan she, "Woi, na BMI ngai saw taw nga le, ra hku. Nang 180 ram rai taw nga, ta ya ngai nga pyi chap hkun ye. Ta gara hku na BMI, ta ngai ndai hta lasi yang woi lahkyaw hkyaw ne, na ngai n hkawm ra na baw re i taw gaw. Ya dai kaning gaw baw, ndai ya shama, kaba nang doi gaw, anhte hpe i, nu num ni kaw i byin hkrum hkra chye ai, hkamja lam, amyu tami jan ma i, tsawm htap sari rawng na matu gaw, i anhte shapya na matu nga hta n re le, tinang na singhkawm sa lam hpe masha man hta presentable e ngu mi gaw, atsawm sha rai nna, manang htawng pru atsawm sha na hkrak rai na lam matu, shi hkamja lam grai hkyak ai rai majaw, dai hkamja lam hte seng na shi madung dat na sumwa na rai majaw, dai gaw, ngai n tsun gu e, ye, tsi jau ya ni a man gaw, anhte hpung sara ni wa tsi ya lam sa tsun yang, mi jau mi yi hkyem ya lu hpyen ma na su lam tsun nau. Rai yang gaw, ngu mi gaw, anhte a na singhkawm sa lam hta e, hkai gara hku rai na, self care, anhte singhkawm sa lam hpe gawn hkang rai na, anhte sagawn sa lam hta tsawm htap ai, sari rawng ai, kangka ai ngu hpunda hte, anhte prat hpe grau gaw gap na, ngu ai daw hpe anhte sa wa ga, ngu na ga saw lu ai re. Daw kaba langai, nang ngai anhte gaw mahkawn prat hpe htaw, anhte sa hpyi ai ten kaw na, tawn kau da ra magang ai ga re lu yaw. Ri nhtu jaw kau na de kaw na, ya dai ni kaw na, nang jum jan she rai sai re lu yaw. Kazik dawk kau da i. Shi sharawt kau na dai shani kaw na gaw, dai shani kaw na gaw, nang dai ni kaw na gaw, anhte nhkum law marit ni hte n seng sai law, tinang lawm ai hta hkan nna i. Moi na jaw htum kau rai gaw, anhte gai ngan ai na gungbung gunghpai, tinang dinghku kai dingai nbung ai, anhte lahtaw nat lahpai nat law, marit law, nhkum law nga nga ai. Dai nat hte pyaw n seng mat sai rai nga. Dai majaw anhte gaw, htaw, labye htang law, hpa law, ngu bai wa ra gaw, dai re gaw. Dai ni kaw na gaw, nang gaw lahtaw jan tai sai majaw, lahtaw ni a na gungbung gunghpai hte seng mat sai majaw, lahtaw nat hpe jaw jau wa ai, nang nta hpe shang wa jang, nat n ra. Dai rai majaw, anhte gaw bai wa jahkau la ra zawn, ni hpe galaw ga, i ngu, ngu mi gaw, anhte ya sha dat gaw, dinghku kanu num ngu ai lit hpe anhte gun na matu sa mu. Dai majaw, Hkristan dinghku ngu na tsun dat ai ahkying aten hta, awng dang Hkristan dinghku ngu gaw, Karai Kasang a mungga hta n-gawn sharawt nna, mungga matsun hte maren dinghku nta masha ni yawng hkan nang hkan sa let gaw gap na matu, anhte gaw gap tawn da ai, ndai hpe myit dum ra. Oh, ndai kuku mawng mawng chit chit hte ra hkat di na ngai wa rai nga ngu hpe tawn da nna, anhte kamsham ai ni, anhte hpung sara ni mung ye, hka lup lahkawng yan hkam tawn da chyalu ni hpe she, anhte ni gaw hkungran ga shaka jaw re ai gaw, di a lachyum gaw, dinghku hkrunlam hpe rau hkawm na, la nnan, num nnan ni gaw, dai kamsham ai lam langai hte rau rai nna, dinghku hkrunlam hpe anhte sa wa ai. Dai rai majaw, Karai Kasang a mungga hta n-gawn sharawt, the foundation of our family. I anhte nta na npawt gaw, Karai Kasang hta kamsham ai ngu ai makamsham hta ngai gaw di re. Dai hta e, la wa hkrai sha galaw taw timung ngut ai, num wa hkrai sha angkan mung n byin ai. Dai majaw anhte, an kaw nna kashu kasha shapat wa, an wa ni, makyin jahku jingyu ni law, du sai baw pa ni law, anhte nta masha ni, hku na sa wa lam hta e, nlang hte, nambat langai, hkan nang. Ta mungga hpe num wa hka hkan taw, la wa kaw bai n hkan ai jang gaw n byin, nanhte kau mi bai tsun na ra, sha la sawng ma dai tsun ya rit pyaw nga na ra. Tsun na re shaga yang gaw. Hkan nang, hkan sa ra, hkan sa mu gaw, anhte galoi ma continuously ye. Ya dai ni nang e anhte a na prat hkrun lam mu gaw, jahkring jahkra mungkan ga na, aten kaw hta n re lu gaw. Mungkan ga na prat galu ai lam gaw, Chyum laika hta asak 70 ning re. Dai hta jan ai gaw, wora gaw makren ai, dai byin wa. Dai lam hpe tsun. Myen ni a na akyu hpyi ga gaw ma naw, မွေးနေ့ဆုတောင်း ma na, နှစ်ပေါင်း 120 ရှိစေသော အစ 7 ning nga i. Dai matu sha n re lu, anhte gaw htani htana hkawm ra, hkan sa ra, mungga hkan nang hkan sa. Dai gaw dai hpa, သုည kaw na hpang wa, baw kahtak ra e, ngai hte ngai chyawm gaw n bung na le. An la na prat hkrun lam hpe gaw gap ai ten hta nu e, yawng e, gaw ga, hkungran poi ngai gaw, masha sponsor hkungran poi rai lawng ai na gaw, nhpaw ma n lu rai nga gaw, manang ni chyu ya hkungran hkying hte, manang ni hkyen ya hkungran yu pra, manang ni mari ya bi daw, hkam hte magam nan gun na yu gaw, chyi sha law rai gaw, e da gaw, sponsor rai nga. Yang gaw, hkungran ngut ai hte dinghku de hpang na ngu yu dat yang, mun kru re, nhpraw mun kru. Dai de prat lu, dai prat na si gan kalang sa dat yang, 3000 ram ma, i, dai prat. Nye shata shaloi, shata mi 5000, kun rai nga dai shaloi lu ai, i, u ga. Dai de gaw de hpang. Tim ya gai lu sam sai ga hpe shalu na mung sa ma, ya, anhte gaw hpung sara nta ni le, dai hpe hpung sara ni nau lu mayu chyet ai ni hpe ngai gaw, pru ngu ai tsun tsun ai. Pru mat yang kaja ai, ngaw hpa majaw i nga ya. Hpa majaw nga, Karai Kasang a mungga hkaw di na dai sahti kum ni gaw, hpung sha ni hpe nang gawn na matu, n mai sai gaw lachyum rai nga. N mai wa sai lachyum rai. Anhte a na lit gaw, အသက်မွေးလောက်သောအစာကို ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ရက်စဉ်အတိုင်း ပေးသနား။ Dai gaw di na anhte sara ni matsan na ngu na ma tsun ai n re. Hpung masha ni na lit ai, i. Ngai dai majaw, oh, chyum mung laika hta tsun ai. Nau matsan nna Karai Kasang a mying ningsang hpe shayuk tsawm na, shayuk na lam hte hpung du u ga. Nau lu su nna Karai Kasang kadai rai mat ai ngu hpe mung n chye ai daram re hpe ngai hpe hkum di. Asak bau ram ai lusha jaw lu law. Ngu mi gaw ya, dai ni nang e anhte dinghku hkrun lam hpe gaw, သုည ဘဝက စကောင်းစပေမဲ့ gaw gap ai ngu gaw, rawt jat galu kaba wa na matu rai nga. Dai mungga hte bung pre ai hku nna, anhte na singawm sa lam hpe gara hku gaw gap na. Ndai lam hpe dai ni nang e anhte yu ra na re ai. Re yang gaw, dai mungga hta npawt sharawt ai ngu na tsun wa dan hta e, Israela amyu sha ni hpe gaw, amyu hku na dinghku hpe woi gaw sharawt na matu Karai Kasang matsun ai lam hta tara jahprang laika kaw na mu hpa ma. Ningpawt Ninghpang laika shawng daw de anhte hti wa dan, Ningpawt Ninghpang laika gaw Yawsep, Abraham, Isak, Yaku, Yaku a kasha Yawsep ya na prat ban du ai dan hta, htaw, Egutu mung na Goshan ngu ai kasha hpe, shanhte wa sit nga daw wa 50 gaw hpungdim sai re n rai. Ya, dai aten du hkra, dinghku langai hku na, dai dinghku hta Karai Kasang bungli gara hku galaw ngu hpe chyum laika gaw anhte du sharin la. Pru mat wa laika mabyin gaw du wa dan hta gaw, Egutu mung de htawt nga gaw, ma hte e num ni n lawm ai rai yang, marai 70 nga nga chyum laika gaw, i, Goshan gaw shanhte wu htawt, n gaw htawt ai dan hta, marai 70. Pru mat wa laika gaw wa du ai dan hta gaw, amyu langai hku na shaga sai. Shaning 400 ning rai nga i, Egutu mung gaw shanhte nga ai dan hta. Ai gaw gade law wa i nga yang, numsha hte ma ni hpe n hti shalawm ai naw masha 600,000 re ai nga, la ni masha 600,000. Ai gaw at least 1.5 million ngu ga, dai masha ni n gaw htawt, chyum laika law. Dai Sina hpung gaw Karai Kasang gaw amyu langai hku na shanhte hpe dazik dawk ai i. Amyu ngu hta ma naw, Karai Kasang e lakawn la amyu re ai majaw, ngai gaw nanhte a Karai Kasang, nanhte gaw nye a amyu. Lani mi na nhtoi hta e chyoi pra ai amyu hte hkinjawng mungdan a kumla tai na matu nanhte hpe ngai Egutu mayam kan dang na shapraw la re. Dai majaw Karai Kasang a amyu tai wa na ni re ai majaw, Karai Kasang ngu ai kadai re ai ngu hpe tara jaw ai. Shanhte hpe jahpaw jahprang ai i, anhte yawng chye na re, tara kanu shi hpe jaw ai hte na, Sina bum gaw Karai Kasang du ai. Yawng hpe jasan sanctuary shapra nna Karai Kasang hpe la gaw i, shanhte gaw Karai Kasang mungga sai. Karai Kasang gaw shi chyu sha Karai Kasang re ai lam, kum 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 hpai kaga n nga ai lam hpe shi sharin ai. Dai majaw ngai hta kaga Karai Kasang shi chye hkum raw hkum ku, ngai hta lai na kamhpa shara nanhte hkum galaw ngu ai, tinang a lata hte hkum galaw. Karai Kasang mung gaw anhte tsun jahpyak na lam kaji kadun ai wa n re ai majaw, Karai Kasang a mying ningsang hpe masu matsa ga hte n tsun. Karai Kasang ban sa ai laban nhtoi hta e nang hkum ni hkum galaw. Dai gaw Karai Kasang hte seng ai daw lam mali hpe tara kanu shi nna jaw. Shinggyim nga pra masa lam hpe tsun wa dan hta, nambat langai civil law tsun ai hta, na ningnu yan nungwa hpe hkungga lap ra di u. Nang hpe shangai shaprat dat ai, bau maga dat ai, sharin chyin dat ai, shana jahpat dat ai, kanu kawa hpe ba nang n chye hkungga nga sai kaw na gaw, kaga ni hpe hkungga na gaw, htaw galaw zingga ai re. Then how are you going to live as a family? Dinghku langai hku na nang ngai anhte gara hku pra na ngu hpe Karai Kasang matsun ra i. Dinghku ngu na tsun dat ai relationship, kanawn mazum masa lam, kanu kawa, kashu kasha ni a na kanawn mazum masa, dai hpe gaw ga. Dai gaw dai hpang she masha hkum sat, masha re hkum hkum, masha nu hkum shaw, dai gaw civil law, manang ni hte htup manu hku na nang gara hku pra. Masha rai hpe marit yin yu ai, dai gaw tinang hta e lawhpa nau nap ram ni rawng wa nhkan e i, dai hta e rai tai galaw wa na yubak shadin ting nang e byen sa ai gaw hkre. Dai myit n ga. Dai hte amyu langai hku na pra wa na re ai majaw, shanhte hpe i amyu myu dagau sayin hta ra lam ni zawn re galaw ra. Karai Kasang gaw shanhte a na garai hku na nga na, dai Karai Kasang hpe gara hku na jaw jau ra na gaw, jaw jau laika hpe jaw ra gaw dai rai nga i. Gara hku rai na, sari rawng tyeng si ai na, anhte mai nawku ra ngu lam Karai Kasang anhte hpe matsun. Dai rai gaw, dai hpe na lakawn mu. Ding rai lapran kaw wa Israela amyu sha ni anhte yawng chye hte maren lale ai i, Karai Kasang hpe wu hkawm laika kaw wa du ten hta e. O, Hkanan mung kaw tak kaw wa du rai gaw, Yawshu, Hkaleb yan hte na htaw, kinyu dap langai kaw na langai hkra rai na, san dat nna sa yu ngun yang gaw, kai, nga chyum hte lagat ntsin lu ai mung gaw ning re hte re hkam. Dai mung gaw CSV si ni hpe la wa ma nu wa ka. That's a really good one. Grai hkrap ai mung she re hka. Rai timung, shinggyim myit, shinggyim myi hpe sha yu nna, Hkaleb yan Yawshu hta lai na kaga kinyu marai shi num la byaw. Hkai myit na rai law hkau ni, ndai ni na hkum hku ni hpe sa yung gaw, gara hku na me ndang ahtu dawng ai gaw. N mai lu. Ai, madu masha bung ai mungdan re ai majaw, shanhte a gawng ni hpe yu dat yang gaw, lu e wa e, anhte hte gaw, shanhte hte nga gaw, anhte gaw, e, sagu bainam hte kagying kayang hpa she re, n mai byin ai. Nung, shanhte malap kaw gaw, Egutu mayam kan dang a prat kaw nna, Hparao hkawhkam a na ja la ai myit hpe, namik kumla shi hte shakya wa Karai Kasang a na mauhpa atsam hpe shanhte malap taw. Dai majaw, Karai Kasang hpe n sawn n san di ya marang e rai sai, nanhte kinyu sa yu nhtoi 40 ya hpe lani mi hkra hpawng, nanhte shaning 40 ning, nanhte hkrun lam kaw aten shama na ma sai. Karai Kasang hpe n kam ai prat ban ni hpe Karai Kasang galai kaw rai nga. Dai anhte yawng chye, Hkanan mung de shang dum sha, dai first generation kaw na lawm wa, Hkaleb yan Yawshu hta lai na, nga mai lawm. Dai ni hpe sha jashawn, generation ningna, dai ni hpe tara jahkrang laika ngu nna, Mawshe a na last assignment gaw dai rai nga. Hkanan mung de shi mai shang ai, shi asak hpa n-gun tu sai. Dai rai majaw, shi hpe jashawn sai. N jashawn ai lam hta e, rai timung, nang na last assignment. Na kashu kasha, ningshu ningsha ni hpe, ngai Karai Kasang kadai re, nanhte hpe ngai gara hku lata la ai re, nanhte hpe ngai hpa baw tara ni jaw ai. Tara ngu na tsun dat ai hta, don't and do. Hkum galaw, Karai Kasang n ra ai lam hpe n mai galaw na matu, n galaw ging ai ngu ai lam hpe matsun ai. Karai Kasang galaw u ngu ai lam hta prat hpe, hkan nang hkan sa let baw gap shangun yu. Dai majaw tara jahprang laika hpe jaw ai hta, ndai gaw dinghku de seng ai rai nme, nu wa ni, ndai hpe ngai, nu na ni, ndai hpe hti mayu, tara jahprang laika daw 6 kaji 1 kaw na 9 hta. Nang hkum nan hte na kashu kasha ni, grai hkyak ai rai nme, nang hkum nan hte na kashu kasha ni, Karai Kasang Yehowa hpe hkrit hkungga let, ngai nang hpe hkang da ya sai matsun maroi hte hkang da ai tara nlang hte hpe prat dingsa hkan nang lu na hte, na a prat galu nga lit ga, yi ai chet ndai re. Tara jahprang laika hpe jaw ra ngu ai na, Yawshu ga madung gaw, kalang lang gaw, anhte gaw ma ni hpe Sunday school sa na, nawku jawng sa na hte shachyut ai gaw, anhte kanu kawa ni nan gaw, ye, chai la pai rai na, Karai Kasang hpe mung, ye, kai, anhte serious n tawn ai zawn rai mabyin, Karai Kasang n ra. Dai majaw, nang gaw tara jahprang laika na Yawshu ga lam hpe tsun ai hte, nang hkum nan hte, you yourself and your family. Nang hkum nan hte na ningshu ningsha ni gaw, Karai Kasang Yehowa hpe hkrit hkungga let, Karai Kasang gaw gaw, anhte yawng chye lu na matu gaw, i omnipresence. Shi shara shagu hta nga ai re wa re. Shara shagu hta nga wa re majaw, shara shagu hta mabyin hpe shi chye majaw, lam magup hpe chye wa re. Omniscience. Shi chye. Dai gaw dai hpang chye wa re majaw, lam magup hpe dang di ai, omnipotent. Dang di wa re. Woi, ya chyawm ai gaw, kadai n mu ai, hkum lagyi n galaw dam lu, Karai Kasang nga ai. He is everywhere. Ananta sachawa lagaw shen nga na i, kyu hpyi dan hta gaw ya, kau kau myen hkum she manu nga le i. Zaw nawng zaw wa up ai, hpan wa ningsang, chye wa ningsang, ninggawn ta wa Karai Kasang. Hpan wa ningsang, shi hpan ai rai majaw, shi lam hku hpe shi gara hku gara hku galaw ta shi chye. Nye nta na garage gaw, nye ngai mai byin ai daram ngai galaw ta, nye madu jan, nye rai ni rau nga shi n chye, shi shat gaw kiksa ngai n shut ai hpa. Dai nta gaw na tsup ni tsup nawn hpa nya hku, ngai gaw hkuntawng ladaw langai hpe ma ngai n kaba ai, gumhpraw nga mi tsup ai, law law lu sha n re ai majaw, hpa n re ai hkuntawng ladaw, ya madu sha lu sa gaw, pyi 800 lu hpe ngai n kam sa mi majaw, sha mai akyu rawng ai majaw, shi jut sha, ngai dai majaw ngai tsun, nye hpun hkyep gara gaw ngai tawn da, gara gaw ngai chye, i nye zingret nwa hpa nya hku, i wa lai di chanyawp shi n ra sai nga timung, naw, ting dau ya naw, moi gawn ra wa jang, hpe byen ya di ga, hku na mazing da, ngai chye. Hpa gaw ngai da re gaw ngai chye, dan gaw hpan wa ningsang. Nang e anhte hpe hpan tawn da wa, htaw shakawn kungdawn sara wa, nang gaw da nye nu hkyi hkri dung da, nye nhkyun hpe hpan ai, nga i mi wa nai nai, nga i chyap kap u hpan sen wa maraw hkaya, nye a nut nra lasawng lasa kara singkawng hpe chye ya, nye myit masin kata da hpa baw myit nga hpe chye ai Karai Kasang. Dai majaw Israela amyu, nang hkum nan hte na kashu kasha ni, dai Yehowa Karai Kasang hpe hkrit hkungga, hkrit ai hte sha n ngut ai, hkungga. Dai majaw jaw jau laika gaw, gara hku htup manu jaw a, ngu na jaw jau ra hpe, ka ra ai, ngu wa ni hpe. Hkrit di na hkungga hte gari dung gaw, nang tsun, hkan nang hkan sa. Di a na yaw shawng sha gaw, na ninghtoi ni prat galu u ga. Dai majaw ya hpang daw ngai kyu hpyi dan hta i, kanu kawa ni a matu kyu hpyi yang gaw, galu ai asak hta kabu hkun num nna, kashu kasha ni a matu n htu n hka tai let shaman ai ga ni hpe tsun nga lu u ga, kanu kawa kaji kawoi ni a matu kyu hpyi dan ai hte hku na hpyi ai i. Ya gaw, ndai gaw Israela amyu sha ni hpe dai hku matsun. Dai majaw Israela amyu e, na nji nwa ni a Karai Kasang Yehowa ga ndat nga nga sai hte maren, nga chyu hte lagat ntsin lui ai mung hta nanhte nga mu nga mai nna, law htam wa myit ga, madat mara la nna hkan nang ga u. Ngai ndai chyum ga hpe hpa majaw lata shagu ai, nwa ni. Dai ni na anhte a na myit e ngai hkawn rai wa mahkawn hta i, ginru ginsa hkrat ai, htaw majoi shingra, hkrang hku, chyai hku, mali hku, nawng nang majoi, dai gaw dai hpang manau dum ai shara ni hpe tsun nga ai. Dai gaw dai hpang anhte Mandalay ka-ang majoi, 2014 ning hta e anhte ndai gaw manau lu dum wa sai lu? Ya dai ni America majoi de, anhte hkrat saga ai lu. Ndai lam ni hpe, nu wa ni hpe shadum ai lam hta e, anhte a na prat labau lam ni hpe gawn wa dan hta, it was gone, it is gone, it will be gone. Karai Kasang matut, anhte chye la bai n re lu. Ndai mabyin masa lam hpe, na ningji ningwa ni a, Karai Kasang a Yehova a ga ndat nga sai hte maren, Abraham, Isak, Yaku, Yawsep plus dai kaw na shaning 400 na a hpang, Yaku hpe jaw taw na Israela amyu hku na Karai Kasang ga shaga lam hpe labau hpa anhte lagu hti rai n rai, amyu tai wa. Dai ni anhte Wunpawng ni na ginru ginsa hkrat ai ten hta e, ya hte e anhte wunkat sharin ai ten hta, ya wunkat ma sharin la ging ai gaw lawm ai yaw, subject grai hkawm ai re ai, dai ni anhte marai 17 dang hta anhte sharin ai. Dai ginru ginsa de seng na gaw, ngai ma sharin ai rai majaw, ngai ma dai shaloi hka ja wa ai, aw. Anhte Wunpawng sha ni hkai law hkai ga ngu ai mau ngwi ni hpe anhte hkai nga ga, anhte gindem ninglaw ni a na lam hpe anhte hkai. Dai kaw na anhte pra hkrat wa ai labau ni ya dai ni anhte Wunpawng amyu anhte n tai i, Kam Naw, Latu, Tang, Yaw, Hka, Kaw Lu, Rai Htu, Kai Hka, Pri Yun, o, Gingnang, Ginhtang, plus a jang wa htaw de hpe, ga kaw me du wa gaw, i anhte Wunpawng ni yawng. Dai zawn re mabyin masa lam hta, Karai Kasang na amyu shatai ai mabyin hpe, Israela amyu ni a na labau hte shingran na, o, dai ni anhte amyu tai mu. Karai Kasang lawm ai mabyin hte rai nga ai. Ya lahkring tsun ai daw kaw du wa na rai majaw, i dai anhte a na nye chyu nye na zat lam gaw hpang e tsun ai. Rai gaw, ji woi ji wa ni a na prat kaw nna, na Karai Kasang Yehowa na ga ndat law. Lai sai ten hta anhte ji jaw nat jaw hku na pra, Hkristan mungga, Hkristu hpe lung la lu ai hkying aten kaw na yu wa ten hta e. Dai ni gaw anhte Wunpawng sha ni hpang de, sasana shang ai gaw, 146 ning wa du ai ten re. Ngai gaw 100 ning jaw koi gaw shangai wa re majaw, i, nye asak hpa 100 ning plus bai na dai, kai hti la lu ai. Wunpawng sha ni chyum mungga lu ai gaw, mungga lu ai gaw, 96 ning wa du ai re. Lai wa sai 1927 ning, March shata 27 ya shani, jahpawt hkying 7 aten hta e, anhte Wunpawng sha ni kaw na shawng nnan hpung up sara tai wa, Sara kaba Damau Naw, Sara kaba Ola Hanson a man hta tsap rai na, 50 ning jau Jubilee ten rai nga i. 1927, March shata 27 jahpawt hkying 7 na manam nawku kaw re. Sara kaba Damau Naw, Sara kaba Ola Hanson a man kaw latsat nna, Sara kaba e, Sara kaba shaning na na rai na aten jaw let, ga gale da ya sai. Dai Karai Kasang a mungga chyoi pra ai Chyum laika hpe, anhte Wunpawng amyu sha ni hpe jaw e law, ngu nna, Sara kaba Damau Naw hpyi ai. Ya Sara kaba Ola Hanson asak ram wa sai, shi rawt tsap rai nna, Sara kaba mungga madun mi tsun let, shaman ga hpe tsun da yang, hpa baw lawm a ta, nga yang. Ya dai ni nanhte Wunpawng amyu sha ni, dai chyoi pra ai Chyum mungga lu ai shani kaw nna gaw, nanhte hta e matsat shabat ayai ayak, kapung kapang, n hpru n mai, n san n seng, n chyoi n pra ai lam ni n lawm ai sha, Karai Kasang a mungga hta e chye chyang kunghpan, tsawm htap, galu kaba, mayat maya, gumring gumrat ai hte, hkawhkam hkaw seng lu ai amyu tai let, Karai Kasang Yehowa hpung shingkang hpe shadan shadawng sa wa u ga law, nga nna, dai ni nang e anhte chyoi pra ai mungga hpe anhte a kaji kawa Sara kaba Damau Naw a lata hta ap ya re ai. Anhte a lit laika nau n chye ga, mungkan hpaji n su lai wa. Rai timung, shawng taw na anhte kaji kawa ni, dai Karai Kasang a mungga gaw anhte Wunpawng sha ni hpe matsan charen ayai ayak re madang kaw na, shatsawm jahtap la lu ai, sharawt dat lu re ai, atsawm chye. Dai hte hpyi la re, hpyi la re. Ya kalang na anhte gaw praise the Lord, o, Chyoi pra Wenyi nye kraw hta shang rit nga, kai hkawn, nawku jawng shinghka, shinggan hte masha shatan ka. Nga malup tim gaw, n galaw hkying. Ya na gaw Israela amyu sha, nanhte ningji ningwa Abraham, Isak, Yaku ni a na ban bat kaw na ngai lakawn wa Karai re ai. Shanhte amyu ru sai sha gaw, o, kashu kasha wa n mai shaprat ma sai, Abraham e Sara ngu hpe e, kasha mayat shangun nna me shaprat dat ai, n rai a i? Ai, nanhte chyawm gaw n chye law, nye prat ya dai ni na gaw wa, a, gai gan, nanhte man gaw sa tsap taw jang, ngai wa, nye prat hpe mi n na, Karai Kasang a chyeju hpe n shakawn ai n nga lu ai law, o, nu wa ni. O, ngai hte rau, ngai makam gai kung na gaw n rai nga i rai timung, chye daram ni hku nna, Karai Kasang hkum galaw ngu hpe mai byin dang ye nye masha atsam hte ngai yen ai. Karai Kasang galaw u, ngu hta e, prat hpe e, yen yen na lu gaw sharawt wa majaw, dai ni na man, nanhte man gaw lu tsap re. Nye prat hpe di da lu grat gaw grat e, si gaw sumpung ni, pungsaw gaw tu amyu myu la, ngai dan jaw, moi na sumla ni hpe la, bai nhtang yu na a mali, nye madu jan de hkungran ai shaloi hkan na ma e, ngai dai lasi labau mi hka sai na sat hkunit dai ga, myi man gaw woi lahpyaw hpyaw ai na, moi na sumla de ya nye myi man hpa n seng ai rai majaw, ya gaw bau bau di di hte na, nye myi madu jan na shabi le, ma ning n bai galaw ya ya rai. Dai gaw ta na sa na le sumla ta le, nye she, ring pau lo, mai lo, nanhte yung nga na sa myit dai shalawm ai re. Ya ngai hpaw tsun yu na, dai ing ya za anhte lawm di na, dai mungga bai n lawm wa na yaw, nanhte she e. Sha gaw sa na, di na, tsun yang na bai tsun hkawm na, mungga tsun yang bai n lawm na, shi na. Ya nanhte ningji ningwoi ni a na prat kaw na, Yehowa ga n dat da nga sai hte maren, nga chyu hte lagat mitsin lu ai mung hta, nanhte nga mu nga mai nna, law htam wa lu ga. America mungdan na lam hpe nanhte myit dat yaw. Nga chyu hte lagat mitsin lu ai mung hpe ngai moi chyi ma n chye na mu. Ka nang du yang hpe mara wa shingre hka gaw, hkau lam na muk yaw, mahkai mu si de mai kam hpun ning lu ai ga. Ra ai lam lama mi mung nga hkrai wa dai America rai lu yaw. Dai gaw nang ngai anhte n mai da mai law, dai mungdan hta law htam wa mi ga. Lagat ntsin, kaning san ai lagat ntsin ai nanhte lu. Ya nang ji nu, ai ji nu, lagat, dai nang ji nu, ai lagat, dai nambat yaw, dai. Ya dai nambat gaw sa wa nga lagat ndai naw, ya ngai hte lagat gai ni, tsun nga yang hpe, nang tsun ai, san san. Dai rai nga, vitamin C nu e, kaning san ai e, ya hpang na organic da lo. Tsan lum sau le, ya chyum laika gaw tsun ai le. Extra virgin olive nga gaw e, hkrak dik re nga gaw e, shi gaw katsing pa mai lu ai re nga gaw e, shi gaw tsan lum sau na shup ta re nga gaw. Hpa she lang nga. Ngai America da law ya, Indiana nan htawt wa de da, nga chyu gaw ngai gaw, moi na ni tsun ai, bat hte gaw ru bang da na sing la na ram mi hte re. Hpa gaw ma chyu lu jawng da ya, dai de gaw wait anhte dum na re, sum hku mi htup ya gaw ye, n dang jaw lu, ma gaw bai kam lu, a ka da, sara yin lu wa ni gaw wait n lu re re nga gaw, mi ngat na hku nga ni, ta shi gaw na ga na hku. A ka, nye matu jang, na lu ya chyu gaw, an de bat de gaw, ya bai, ya dai bai. Ngu mi gaw le, n daw n hta re law, htu na, nanhte n dang sha, n dang lu ai ram nga chyu grung myit dai re. Re ai, re ai. Re ai sha gaw ngu yu mu le. Dai na, nanhte n nga na sa, dai na, n sa ra, n shan hta. Rai timung, nu na ni e, ya ndai gaw Karai Kasang na chyeju hpe myit dum na matu tsun ai she rai lu yaw, chyeju hpe myit dum na matu. Pau muk. Ngai kaji nga ma law, anhte man je ga mu gaw kaba le i. Anhte gaw bakery n nga le, pau muk hkup ai shara n nga i, dan jaw, pau muk lu sha nang jaw, man ngaw gat nu yan wa sa jang she pau muk lu sha. Ya na hkap hkyik gaw lawm ai mai sau ni gaw maya sha na le. Wa ku ai le ni ngat ai le, kajau matsan nga gaw. Na pa, mai sau maya gaw gaw htu san ai ma. Anhte gaw ni lahtawk ma shada na gam hkat ai le, o, wa gaw ni mai sau maya na pawng na gam hkat ai, dai ni maya gaw wa a htu ma ai le. Nu e, ding re ai dai gaw, muk chyut gaw machyi yang hpa lu sha re. Ya dai Sprite ga hku jaw lu wa i ma ni nau hai pa byin ai, anhte gaw machyi yang hpe, dai, anhte gaw byi lai yi she nga goi moi gaw. Dai gaw dai byi lai yi lu lu na matu machyi masu su mu na hte nga. Hpalam seng lam kai sha nga, uhpyi tim nga na hpalam seng kai nga i, dai gaw uhpyi tan na gaw. Ai gaw, hpalam gaw mung i, ya htu seng hpa ya htu kaw nga nga gaw moi gaw yawng, hpalam a yang moi gaw na du ya sha hkran rai gaw. Ahkyeng san ai le i, hpalam nga de gaw ri nung ni bai rawt chye, o gaw ri nung kai du nga, nye moi bawk. O, naw dan ban nawng jang chyeju hte naw rawt tsap ya re. Ya ndai grai hkyak ai law, nye moi bawk e, Jinghpaw prat shi laika ngu na galaw wa, anhte du wa lawk dan zau bawm a na ning lu ning tau, lahtaw nang bawk re lam hpe shachyen ya, myit ta bawk dum ga i. Gaw ni gaw rai nga, nye lawk dan ga ma na rai nga i, ngu mayu gaw, kaga ma hpe ning grai nga na le, moi bawk hpe tsun ai gaw, anhte kaji kawa wa gaw, anhte Wunpawng sha shawng nnan shi laika hpe galaw, Jinghpaw prat shi laika nga na galaw le i. Dai ni na labau ginshi lam ni hta tsawmra anhte hpe hkaja mai gaw, dai agu, ra wa lawk dan zau bawm shi galaw nta lam hta rai nga. Ai gaw, ya dai ni America du dan hta i, dabaw hpe tsun yu, pau muk, law law gaw kawa le. Ngai gaw subway gaw bai shata hku n sha lu. America nang du rai nga, matsan shi yan du wa gaw, California gaw du rai nga. Kru ya laban ang man gaw shat bawng nga gaw, anhte prat kaw gaw, rai jang gaw, tinang hpe tinang a masha ra lu. Ni e sai gaw subway hta re hka gaw, n chye htet sha gaw, subway pawng muk, what kind of bread? Ngai chye gaw, bread gaw, bread sha chye, sha chye gaw, whole grain da, hpa wheat da, hpa da, Italian da, hpa. Whatever ha gaw. Dai hpe gaw shan bai ma. What kind of meat? Dai gaw, a foot long or 6 inches bai ma. Ngai myit yu ai ndai, 6 inches ha gaw, ya ai sha, dana de ma sha, n kadu na re ma, dana ma bai, chawk lama man da. A foot long gaw, dai chye tsun ai le, a foot long. What kind of meat bai ma, ui. Chye tsun, ma shi chye tsun, bai tsun. Whatever bai ma, shi, shi, in your favorite, dai hpring gaw, veggie bai, cheese bai ma, what kind of cheese? Hpa ni rai nga, dai gaw American law, pepper jack law, hpa law gai tsun ai le ya, ya, America du law, American bai ma. Ya, ya. Toast or not toast? Toast na, hot roast na. What is toast bai ma? Do you want me to warm it up? Okay, okay, yes, bai ma. Jackie Chan a lu hpun guni hpa rai ma. Ya, ya. Dai toast na du wa, dai hpring gaw, what kind of veggie nga, ngai chye gaw, chyum laika English hka loi chye rai, dai shawk bai shawk gaw mi gaw, nye myu jan she loi gaw chye, ngai chye. Hpa gaw hpa rai, ngai chye gaw salad gaw, salad gaw bai hku bai le, i hpa gaw hpa rai, spinach mada nlit dai mi da, hpa gaw hpa rai. Put everything bai gaw. Wa, lung wa gaw yawng sai, koi nga, nga kai he yak ma. Hpik kai ya hpang gaw rai gaw dai, ye, lahkwa di, ye, she la, dai, hpyi na, rai dai gaw, n chye sha gaw. Dai olive oil, vitamin C ni gaw, hkum chye sha gaw le. Aya gaw, what kind of dressing bai nga? Whatever bai nga. Sha yu gaw, hpyi ai mada, hkup ai mada. Ati jum gaw, jum hte gaw, gaw la daw le, n yin ma. Jang gaw. Dai shani sha sha na gaw, chawng lai ma ai sa mari re. Bai hpa na mung ya le, ye. Bai hpa na mung ya, jang gaw dai. Shi na man gaw, bai gun na sa mari, dai chawng lai ma sharang sha. Seng shinggan du hte gaw, dai gaw, dai na nam du gaw, n byin sai, bai gaw su. Anhte Wunpawng de ngai chyu sha n re lu. Moi de Mandalay dak su sa 1960 na jawng ma ni ma maren re ta. Lam ni gaw, Mo su si, mo su si ngon sen na. Ndai kai mu nam si myu myu gaw re, anhte bum ga na nam si rai na re na. Mo su si la au ngu na sa wa wa ha. Shi tawng hpaw de hkung hpanat ni re. Mo su si. Dai byin de, dai Wunpawng ni gaw. Kalang bai na gaw, jaw jaw, jaw jaw ga, jaw nya bai na. Dai gaw, ndai gaw anhte ga na hkru du hka, hkru du, hkru ra na. Hpa kata ma, dai mung gaw mung hkau bang de hpai hkawm re. Hpaw dai jang hpa ji kap jaw re. Ji kap she su hkra mi ya ra, Mandalay na su jawng wa htaw, dai moi bawk na manam ni rai re ma, dai 1960. Ya ngai mung dai. Tsun yu gaw ya America mungdan pawng muk wan taw, hta hpa gaw hpa rem chye gluten free, dam free, dam bai nga. Moi gaw anhte chye gaw pawng muk gaw jang gaw hpraw rai jang gaw gai hkrak ai shadu gaw, nye madu jan masu dai n jaw lu gaw, pawng muk gaw mai hpraw bai nga. Tsun yu gaw n chye n law chyeju hpring ai mung hta nang ngai anhte du ai. Dai majaw, dai zawn e hta nang gaw Israela amyu sha shadum ra ai hpang de, shanhte wa kata jahprang laika mung gaw, Hkanan mung hpe rai madu sha she shawng gaw, Yawdan hka hpe garai n rap, Moba pa gaw nawtawng ya mi shanhte but ai re ai. Dai gaw shara hkyeng la ra i, dai gaw Mawshe gaw, shi a na hpang jahtum na assignment hpe shi galaw ra. Hpa hpe shang sha na ni mahtang gaw, oh, Egutu matsan chye ai lam hpe shanhte n chye mat ai. Dai hku re ai majaw, shanhte gaw shang sha na mungdan hta, Karai Kasang a chyeju a majaw ngai shang ai re, nang shang ai re, malap kau na sa. Dai gaw, shaning 40 nga yang gaw, n dum sai gaw, i, yu ya anhte pa naw, n dum sai re lu. Lai sai 10 ni kaw na mabyin ni pa ya hkawm mi malap magang ai re gaw. Ya ndai KBC USA mung mani mana kapaw shadu, nu we, ya kapaw ja, o, Shama nan hkawn ni, ya Shama nan hkawn, pyi gai rawt tsap ya ni chyeju hte dai gaw. Ya ndai Texas Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung nga na rai wa de na, gai daru sai ni re, ta buk dum ya ga dai ya. Langai nau gaw, zau ning nau na kanu grau ta. Dai, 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 dai na, n hkum tang sa jang grau ai da. N hkum tang sa jang, le, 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 a hkawk dum ya ra yaw. Matsan ni yen re lu yaw, matsan ni yen re, ya wa hta ni nung kutu nung hkrak ai hkrak ai, anhte Ladera apartment, anhte gaw White House ngu, grai pyaw shadu hkum shadu. Pyatana nau law majaw, nau jep ai majaw, White House ngu na shaning nga ai. Dai gaw anhte pra ra, i ya o, Zau Ring Awng na, tet rai nga anhte ni. Ya shi ning malap ma hka. Dai shaning 40 ning nga yang, grai malap, sare majaw, bai shadum la. Nanhte dai mung e shang nga na shaloi gaw, sadi u. Hpa majaw i nga yang, dai mung gaw, ya Moba shi num ni hte mung dinghku de, n yu na marum ram nga. Shang du sha na Hkanan mung gaw, Hkanan amyu nga ai, Amori ni nga ai, kaga i, amyu ni grai kayau kaya ai na, Bala nawku htum hkrai nawku ni hkrai. Dai zawn e, nanhte shang du sha na, ya ndai loi nem ai saw mung gaw, nga mali hte di hkrat nga ai. Sama ja nu a matu tawn da ai maw. Rai she, shanhte, dai nye karat rai jaw tsun ai, dai body shaming nga nga, dai nye hpe tara swen chik. Dai anhte kadu dai ni hpe tsun ai, ga re nga na, nye hpe chik chak, shak rai jaw sha, ha nga ngat, dai yin. Rai gaw, Israela amyu sha shadum ra gaw, nanhte wa nga na shara gaw, multicultural, hkying hkying grai law ai. Makam lam grai law ai, Bala nawku htum gaw, oh, hti ma n dang ai. Ai gaw, dai gaw, nawku htum langai lam hpe tsun, shanhte nawku gaw, four gade million na n nga ai, deities. Hpara, i hpara, hpara. Dai law asha rai nna, nanhte dai gaw sa kaprau law mat na sa. Dai majaw, ya na gaw matsun, Israela amyu e madat u, Shema. Hebre ga hku na gaw, madat u, listen, madat u. Israela Karai Kasang Yehova gaw shi chyu sha Yehova rai nga ai. Dai na a Karai Kasang Yehova hpe na a myit masin mahkra hte, na a kraw lawang mahkra hte, na a n-gun lagaw mahkra hte, nang tsawra nga u. Ya, dai ni nang e anhte kanu kawa tai nga ni hpe dai shawng tsun ai yaw. N ye n law kaja wa, anhte ji ni woi ni a na ban prat kaw na kaja Karai Kasang hpe anhte n mai kau da ai. Dai majaw, dai shi chyu sha Karai Kasang re ai hpe nang dum u. Dai shi chyu sha rai nga, dasu di law hpayi Karai Kasang hpe na a myit masin kraw lawang mahkra hte, na a n-gun lagaw mahkra hte, na a myit masin mahkra hte nang tsawra. Dai gaw hkum jahkring nga. Dai ga dai hpe, na a nta masha ni hpe, na a ningsha ni hpe nang sharin chyen ya lu na rai ndai. Nta e dung nga let mung, lam e hkawm sa let mung, taw nga rawt wa let mung, ga dai a tsun nga na ra ai, tsun mi u gaw, shara shagu hta. Du hkra ladaw hkum lata, ningsin ninghtoi hkum lata, shi dung nga kun rawt wa, kun pru wa, kun ta kata shang wa, nang tsun u. Ngu mi wa, malai mung na ningshu ningsha ni, dai nang kamsham ai Karai Kasang a mungga masum hte hkren, htyep lahti hkan nang nga lu na matu, nang shakut u, ngu lu chyu rai. Hpa majaw shanhte nga pra na mungdan hta e, kayau. Ya dai ni America kaw mung gaw, religious pluralism. Amyu myu rai, amyu myu rai, ya, anhte hkalup sha rai, tinang naw kalang na, anhte hkalup hpe nau, n nyam dum wa ni nga magang sai lu, nga magang wa lu. Manang ni na shanhte nyam dum wa zawn zawn ni hkum sa galaw lu. It's been 146 years. 146 ning Karai Kasang n de n law mai kaja gaw. Anhte nu wa ni woi kamsham ai hpring hpe anhte n nyam dum hkum sa di lu. Nang ngai anhte ndai gaw tsap lu ai ndai madang du gaw, nu ni wa ni alik laika gade n chye timung, makam masham hpe lashum tek woi jum ai rai. Nye hkai ngang laika tsap hkawng hpa chye rai timung, laban ngang big fat no mali ga si mai di sha. Kaja dai. Lamung si hpun ngai hpun sha du, n mai sa di law. Ngu majaw Karai Kasang hpe dai ram hte dai shachyoi shapra tawn da, Karai Kasang hpe n san n sam di gaw, n re ai. Nang pru ya ding ding, gang mali bungsi galaw shakut di na lu la sai hpe, laban shani hta e sawng jang Karai Kasang a matu myit wa hkai ding nga chye tsun ai law. Dai chye tsun ai law. Ya anhte myit yu ra na lam hta e. Ji ni woi na ban prat kaw na, ngu na tsun ai, dai makam masham daw kaw ma gaw tsun nga rai, dai ya, a man jaw tsun ga i, ban prat. Mi tsun ai sara kaba Damau Naw, 50 ning, Wunpawng sha ni hpang de sasana shang ai Ja Jung Li ten hta, Chyum laika hpe hkap la ai. 100 ning jaw bai, 1977 ning aten hta, anhte hpa baw ga baw galaw shadu. Lai mat wa sai aten ni hpe aru yu nna, chyeju shakawn let ap nawng sa wa ga. Jaw poi dep ai ni, ya daw poi baw ya, lawm nga, jaw poi dep ai, chyeju hte jaw poi gaw mahkawn shabrang tai sai ni ta sharawt ya rit. Ya anhte kanu kawa ni nkau mi lawm ai yaw. Dum nga na re, dum nga na re. Lai mat wa sai aten ni hpe aru yu nna, chyeju shakawn let ap nawng sa wa ga, dai 100 ning jaw poi na hka. Mandalay ga gaw Wunpawng sha ni laika lu la 100 ning jaw poi hpe galaw ai, 1995 akau, 1996. Ga baw hpa baw rai ta? Ya chyawm gaw Karai Kasang a amyu rai wa manit dai. 1 Petru daw kaba 9, Pawlu kaba 2 daw kaji 9 hte 10 hpe la nna, lai sai ten hta anhte ni wa a, tinang chye nawn ai hku na prat baw ye, ya dai ni gaw Karai Kasang hpe tinang a na, Karai Kasang, anhte gaw Karai Kasang a masha hku na yin la nna, yu mi a amyu ban de chyoi pra ai hkawhkam hkinjawng amyu, nanhte gaw na ningsin kata kaw na ninghtoi de shaga bang la ni re ai. Mau na zawn re lu, labau gaw ga shaga zawn re lu. 2014 ang ai ga baw hkawre shadu ma, KBC a na ga. Nambat langai lang na hpung shawa sa hpawng hpe anhte Grand Rapids, Michigan makau kaw, Michigan bu ni madu tai na galu. Dai shani na KBC na ga baw hkawre shadu. Kangka sadi dung ai hte Hkristu hta kaba rawt wa ga. Anhte kangka ra ai, dai mungdan. Dai makam hkringhtawng lam hta sadi dung ra. Dai ni nang e anhte nyam ai, nyam ai ngu gaw, anhte kashu kasha ban hpe anhte gara hku shalat dat ai ngu gaw, dai shaloi she shaga na re. Ya anhte n mai nyam dum shi ai. Ya anhte ndai madang kaw du nga ngu gaw, anhte kanu kawa ni dai mungga ningli lam hta anhte hpe shalat jahpat dat ai chyeju a majaw re. Dai chyeju a majaw re. Tsawra ai hku wa. Shing n rai gaw, ngai a pa wun na, ngai hte rau ram tum ye dan rau lum ai kaw na, lang sham rai masum hpa nga mungkan gaw ya. Nga mai ni, gundoi wa magang sai, lam amyu myu mungkan na, pyaw hpa len hpa lam ni nga, anhte majan mahpan yak hkak ai lam amyu myu hta gundoi wa. Dai yang, dai ni nang e anhte shakut ra gaw, dai ni Israela amyu sha ni hpe tsun ai hpa e shadum ra. Dai majaw shanhte shaning 40 ning ram Hkanan mung kaw e wa nga hpang hta e, dai ten hta gaw Yawshu dingla asak n-gut gu wa masai, asak n-gut gu wa magang ai ahkying aten re. Dai zawn re ahkying aten hta e Yawshu gaw Israela amyu sha ni hpe shing woi gasat ai, dai majaw, anhte Hkanan mung hpe wa shang madu sha mabyin masa lam hpe alak mi jaw n tsun sa i, Yawdan hka hpe, dai majaw, nawng hkyen ga a han e Yawdan hka mung dwi ai hkring mat hkra re hte, na Karai Kasang woi sharap. Bunghku ngu ai, chye chye htat ai bunghku ngu ai hpe, gara hku daw lu ga, Israela amyu sha ni langai wa hpuntaw hpai n sa htu wa shadu ni naw. Kalang ba at mahpawt ni, tsin na wa, kalang ba, ba, ba. Sanit ya du ai ahkying aten hta e, pahtau dung na marawn jahtau dat ai ahkying aten hta e, dai shanhte hkrit ai lai sai shaning 40 ni hta hkrit ai wa, gara hku bunghku ndai hpe mai hpya ai. Yehowa na mauhpa hpung shingkang gaw hpru. Karai Kasang hkyen ai lam re. Jinghpaw mung, Wungnit Sindi ga sa mung kaw na, anhte lam amyu myu rai na, Malaysia mungdan de du. Mali pya da ni a na ju ai lam mung gaw, i, madu lai hpa re ai gaw, hkrit hpa tsang hpa mabyin masa, anhte hpe kawan la mung gaw, maga na Karai Kasang chyeju n dum ma i, n dum ma i. Anhte matsan re law, yawng, tai hkan gaw machyu, ya ya gaw, lawai wa e, nta e maru, nta mali shingjaw, poi hpa she re, ngai ngai gaw. Kadai ning shawn shang sai da yang, ngai gaw, hkan kabu na ngai ni, ngai chye gaw. Lai sai ten hta, KBC USA nan galaw hpang ai hkying aten hta e. Machyu na sha, ya gaw, hkaw te hkre bai shachut di na, ngai a bai n pyaw dum taw nga yang, ngai ata manam mayu re law, nga da mayu le, akyu hpyi da ya mayu le. Ya bai jang, nta kaba ba lu di, sara nang ma shut na re, tai na majaw, atsawm jahkring lau. Ngu ai gaw, tai hkan gaw chyu machyu re ai i. Kaji gaw kun seng kun da ya, shing ai kalang lang kau gaw, hkau shaw yu gaw ra, ten hkum law law re i, sasana hpun lam hkawm ai, ya, nta kaja lu law. Israela amyu sha ni hpe hpa tsun, nang n htu ai hka htung kaw na, nang ntsin n jam nna, nang n hkai ai tsanlun hpun kaw nna, nang tsanlun si ni hpe lu di sha na re. Nang na lata hte n hkap ai nta kaw lu rawng, anhte ni rai nga ga ai re. Anhte Wunpawng lak sama tai ya hkawm sum she na re, aircon chye ram ai ngai hkawm hpe naw tsat ai, nau n naw shi. Mauhpa Karai Kasang na chyeju lam hpe, Israela amyu sha ni hkam sha ma ga, shaning 40 ning rau na wa hte hta. Shanhte hpe woi jashawn ai Yawshu dingla n-gut gu sai. N-gut gu jang hta moi lai sai shaning 40 jan ning hte hta Yawshu, Mawshe shadum dat ai ga hpe shi kalang hpe ramai lu ai i. Dingla wa sai rai majaw, jaji jaga mung n mai tsun ai ya, dai ni anhte hpung magam gun ni ndai America mungdan na na, htunghkying ningli lam hta nga jang, anhte ga shaga grai sadi nna, nhtang de du jang, anhte hpe shi shawk i, amyu myu, tara jawat na zawn re gyam ai ni mung grai nga wa le, kalang na dai majaw, mungga majaw he, tara jawat hkrum na gaw sa ga le, htawng de kaning chye di na law, tsun shakut nga ga ai anhte. Tsun shakut ga. Ngai gaw tsun nga na re, htawng de yaw kaning chye di na law, lagu sha na hkrat dai me n re gaw i, mungga tsun na she hkrat gaw, hkrat hkrup ga ai gaw, ngai mung, ya gaw, myit shajak tsun da ai i. Ndai htunghkying lam hta anhte sara ni n hkraw ya majaw, anhte hpe shat shaga jaw hkai n ra gaw, America mungdan na gaw, ning hta de gaw, kamsham ai ni gaw, sa gut gu shat sha gaw, jaw sha myit dai, kanau, jaw sha na masha nga na re. Ya, Yawshu dingna kaning nga tsun na ta, nga yang, Yawshu laika daw kaba 24 kaji 15, ahkyak ai majaw, nanhte law law na na ga rai, ndai hku na sat sat na na ga ai, na ga. Sali ga yawng garan sai. Lewi dap ni chyawm me gaw, Karai Kasang a magam gun ai ni gaw, shanhte sali wunli n mai la ai, sali ga n nga shanhte matu. Shanhte nga ai pra shara gaw, Lewi masha ni hpe gaw garan na ya ai majaw, yawng sali ga ni garan, nta kaja ni rawng, mi ga sali gaw rawng ai hte, hkrun hkraw shara e ntsin gai hkyak ai hka htung ni lu jang, tsanlun sun tsabyi sun ni gai, lu madu. Nkau mi lam dam sa, Yawshu kaning nga ta? Yehowa hpe hkrit hkungga nna, sadi sahka re ai hte tengman ai hku shi hpe jaw jau nga mu. Hka wora hkran na Egutu mung e nanhte ningji ningwa ni jaw jau hkara ni hpe kau da nna, Yehowa hpe jaw jau nga mu. Shing n rai, Yehowa hpe jaw jau na nanhte n ra myit yang gaw, hka wora hkran na nanhte a nji nwa ni jaw jau ai hpara ni hte ya nanhte nga nang ai mung na, Amori masha ni a hpara ni hta kaga hpara ni hpe mahtang jaw jau na gaw, dai ni jang kata la mu. Ngai hte nye a nta masha ni chyawm gaw, Yehowa hpe jaw jau na ga ai law, da. Sak kaba wa sai rai majaw, i shang maren ngu na tsun yang, lu hkwin ye nga mu pat na hte n tsam jang a law. Nanhte ngu di na me kung dum zet dum sai rai majaw, rai mu le. Htaw, Egutu mung e nanhte ningji ningwa ni shaning 400 nga rai majaw, Egutu hpara ni hta nawku ning mung lawm a daw. Bai shinggang la gaw, Sina bum kaw shing rai gaw, i pru mat wa mabyin ngut ai hpang hta. Ya gaw, Moba pa, ngai nga ten na hpara ni hpe nawku na, nanhte hpe shing rai ya Hkanan mung, ya anhte hpe tsun ai hku nga ai hpa, Amerika mungdan na, htunghking ningli, Amerika mungdan na makam masham lam, yubak mara hpe mara hku n mu sha, yu maya shatai mayu wa mabyin masa hta hkan nang na nanhte myit rai. Timung Yawshu tsun ai, ngai hte nye a nta masha ni chyawm gaw, nanhte jaw ngai n chye law, tinang nye nta masha ni hpe jaw ngai galoi mung makam n woi gin lut na. Anhte htunghking ningli lam hpe ngai n shamat na, anhte a na makam lam hpe n tat na ngu ai lachyum rai nga. TBCUSA nnan galaw wa ahkying ten na, anhte a na myit n-gun lam kaba gaw, ji ni woi ni woi kam wa makam n shut ai ngu hpe anhte hkam la ai. Dai majaw anhte galaw kanam ga du timung, anhte a na amyu htunghking ningli lam hpe n tat ai. Anhte makam masham lam hpe anhte n ginlut shangun na. Dai Yawshu, dai ni na ngai hku hkaw hkaw da rai lu, nanhte hpe hkungga majaw hkaw ai re ai ndai gaw. Hkungga majaw hkaw ai re ai. Tsawra ai nu wa ni, anu na ni, wa n lawm ai re wa, wa, oh, ka langai tsap ai re mai sawn sa. Anhte a na singhkawm sa lam hta, ndai hpe dum ga mi yaw, nu na ni, ndai hpe dum ga. Sa Pawlu gaw shadum ai, madu jan ni hpe, kalang lang na nanhte ningrum ningtau ni, mungga hte nhtan shai hku na nga pra mung gaw lawm na re, timung, ga n lawm timung, da nanhte a na arawn alai hte nna, madu wa ni hpe mai lau la ai. Myen ni gaw, num ni gade powerful byin ai ngu hpe chye sam ma ai, maya pyaw tanya she nga gaw, i. Num ni la, ningwa wa jang anhte grai shoi chyum ai gaw. Ai yang gaw, eta, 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 nga di na, ya, anhte la ni gaw, i, grai kam ai ni ya, bai shakam gaw gaw rai. Ya, anhte kalang lang makam sha, anhte la ni gaw, i, kalang lang ga, lami num she shang mayu wa na. Dai zawn e ahkying aten hta e, anhte nlang hte wa, mi tsun lai wa, galu galang ngu na tsun ai lam gaw, nu wa, anu na ni e, Karai Kasang n de n law wa kaja nga ga ngu hpe, 146 ni anhte sakse lu saga ai le. Ya anhte ndai hta gaw kahtap na matu she rai. Gaw kahtap na matu anhte ya kaw na ta ting ga. Dai rai majaw, shing rai gaw de lu na matu, dinghku masha shagu gaw, langai, mi tsun ai gaw ma kaji mi lawm sai. Dinghku ngu ai gaw, masha e gaw de nna n rai, Karai Kasang e gaw de ya nna, byin ai re ngu hpe, nambat langai dinghku hkrum lam hta kam ga. Kalang lang byin chye chyawm ai gaw, nu ni wa ni jaw sha di na, ya sha nna nga na, na tsun tsun ai le, i rai timung, kanu kawa pungding maka jahku a, kanu kawa ni a na ta maka lam hta, Karai Kasang na pungding maka jahkum grep nna shabung ai ram rai sai law. Adam na matu gaw Ewa hpe Karai Kasang shaman ni. Dai majaw shawng na mayu dingla gaw Karai Kasang re ai, nga i hpyan na tsun tsun ai. Adam na matu gaw Ewa hpe Karai Kasang. Nye matu mung i mai mai, shama mai mai ngu hpe Karai Kasang shaman ni. Dai majaw anhte ga shaka la ten hta i, pyaw tim, yak tim, kaja tim, n kaja tim, Jinghpaw gaw kaja tim, n kaja tim nga lawm ai rai lu yaw. Kaga ni gaw kaja, n kaja nga lawm ai, hkam ja tim mung, n kaja tim mung, lu su tim, matsan tim, Jinghpaw na bai jat gaw kaja tim, n kaja tim. Dai law. Dai mung rice shaga wa ni a jang gaw htawng shapraw wora hpe nga. Anhte a na sakun gawm sa lam hta ndai hpe myit dan ra. Dai rai majaw, ya anhte a chyum lai, kalang hpik tsa hkan e grai ka ai i. Dai rai nna, Karai Kasang matut da lu ai hpe masha gaw jahka u ga. Ndai hpe anhte Chyum mungga hta gaw, num ni gaw shi hkrai nga n mai nga n lawm ai. La ni gaw shi hkrai nga n mai ta e. Num ni ahkyak ai lam hpe tsun yu jaw re law, num na ni e. Mai nga re le, rai nga na hpe sa. Chyum laika gaw tsun ai, kaja wa re. Adam hpe hpan tawn da ai shani gaw na, Adam gaw ngaw ju ngaw hkawm bungli tsawm galaw sa. Dai majaw, Karai Kasang shi hkrai nga n mai ai, ngu na ka ai. Machyet sha e, na mahpyi hkum hpyi hkum, dai wa ngaw ngaw theology. Ngaw hkrai ngaw hkawm bungli mung tsawm galaw dai byin. Hpa Eden sum e yu lajang na matu nga gaw e, bungli tsawm galaw sa ma. Ai, dai wa Adam hpe yup kaba de shi yu, di na, dai majaw, English masha ni ban tsun ai, ngai hkrai ngai sawn la ai, ngai ga si hpe ngai kam myit shachyaw ai. English ni hpe tsun ai, "Woe, man," ngu hpe nang hpaw grau hku chye ai, grau hku hpyan. I don't know. I don't know. "Woe, man," ngu gaw, num ni ngu gaw, la ni hpe gala ma surprise law, ya na surprise tai, surprise tai, nga ye. Adam hpe sha pa langai surprise tai gaw, Karai Kasang she rai nga lu. Shi na gare n ra shaw la, yup kaba de shi yup ai nga gaw, i, shaw la nna, Ewa hpe hpan ai. Hpan ngut ai hpang, Adam yup mi yup ma rawt hkrang wa sa ma, mi si prai ai ten na gaw, ai n re gaw, i, dum hkawn hpang hpe tsun ai. Dan jau first mi si ya wa Karai Kasang re, tsi jau ya, i Karai Kasang hpe chye ni gaw, ding nga, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn, oh, Adam hpe yup kaba de mai shi yup ai gaw, anhte shinggyim masha ni hpe, dan jau sleep, i, medicine ngu hpe hpyin dat ai, dan jau mungkan hpe daw jau ai Hkristan missionary ni gaw, mungkan hpe jahten na ni gaw dai kaga ni. Rai gaw, Adam yup mi yup ma hte rawt gaw, shi zawn zawn gaw san, shi zawn gaw ben san, n bung taw nga le, i, nkau gaw shara hkan gaw. Shi gaw moi de, Karai Kasang de kanawn mazum ai na gaw, i, shi gaw galoi mung shana de hkan lam rau hkawm hpa nya nga le, rai jang gaw, Karai Kasang hpe mung kalang gaw manang pawng pawng san gaw, anhte grai hkau ai hkungga. "Woe, man," ngu na wa amau dat ai na. "Yes, that will be woe, man. It will woe you all the time." English masha ni hpe ngai dan ngu tsun ai. Gaja wa. Anhte la ni gaw num ni hpe chyawm yawng chye gaw, gara hku mai byin ai. Nye madu jan na tsun tsun, na chyawm ngai law ngu na ram chye na, nang nye chyawm yawng chye na gaw, gara hku mai byin ai. Nye myit gaw hpa byin taw ngu na n chye. Num ni shamau ai, anhte la ni hpa mai galaw u ga le. Chye shwe ya. Aya gaw, nang a langai gaw dinghku, dai majaw, nye dinghku galaw na gaw, dinghku gaw, "God is the one who made my family." Nye tam sha hpe. Dinghku gaw hta, gai nan kam ai hku chye hku na, dye mu nga na Karai Kasang n tsun ta, lahkawng. Dinghku hta hkam la ai ni yawng gaw Karai Kasang a chyeju re ngu hpe hkam la ra ai. Kasa Yaku gaw, Chyum laika hta gaw, shi practical Christian living hpe tsun ai wa re. Tatut Hkristan sakun sa lam hpe shi grai hkaw. Dai majaw, makam masham hta magam bungli n tawm yang gaw, dai makam gaw jasi re. ယုံကြည်သောအရာကို လက်တွေ့လိုက်လျှောက်သောအသက်တာ။ Dai hpe byin shangun yu re n rai. Dai hpe ya na gaw tsun ai, kaja ai kumhpaw kumhpa nlang hte gaw ntsa de na rai nna, nhtoi hkum ya kawa kaw na hkrat wa lam re. ကျွန်ုပ်တို့ အိမ်ထောင်မိသားစု၏ ဖြစ်တည်မှုအရာအားလုံးသည် ထာဝရဘုရားရှင်၏ ကျေးဇူးတော်အားဖြင့် ဖြစ်ကြောင်းကို ဝန်ခံရမည်။ Nang e anhte dinghku kata hta hkam la lu ai chyeju nlang hte kaja, kaja ai chyeju nlang hte. Dai majaw, shakawn kungdawn sara wa gaw tsun ai, e, galoi mung tsun ai. Ndai kaja hte Yehowa a shaman ai hta e, da, yawn hpa n lawm ai, yawn hpa n lawm ai. Mai kaja lam ni nlang hte gaw, Yehowa kaw na sa, dai majaw kasa Yaku gaw, dai hpe anhte Hkristan ni hpe yin la shangun wu. Kaja ai kumhpaw kumhpa nlang hte gaw, ntsa de na rai nga hte, nhtoi hkum ya na kawa. Anhte hpe i asan abrang ai na mungkan hpe mu mada shangun ai Karai Kasang kaw na mauhpa chyeju lam. Nye hpung up kaba wa kaw na sharin na lam langai mi hta e, grai rai na sharin na lam langai, shi gaw, shi ndai gaw galoi ma n gaw, ngai hpe gaw, i ngai kaji nga, ngai hpe chye jang ma li nga na shaga, ngai nau kaji htingri e ma li nga shaga. Mandalay buga ni gaw ngai hpe saya li nga na hpa gaw ga chye ma i. Hpa gaw ngai gaw 16 ni kaw na Mandalay ga nga wa le, ngai gaw sara li nga na shaga. Nye kanu wa hpung sara e sara wa zau hkawng gaw le, li e, Karai Kasang a na chyeju a majaw, anhte hkrung ga re majaw, Karai Kasang a na matu hkrung ga yaw, nga na shi galoi ma e. Ngai ma asak 21 ning gaw, magam gun hpang ai, kasa Pawlu hte Timohti hpa rai nga, antsa ba na mabyin gaw, e, shi galoi ma tsun. Karai Kasang a chyeju majaw, nang ngai anhte ndai shara kaw lu tsap lu nga re, Karai Kasang a matu. Karai Kasang a chyeju majaw pra ni, Karai Kasang a na matu pra na matu rai na sha. Dinghku kata ga. ga hpe hkam jaw tsun na ta, nga yang. Kalang lang gaw, masha gaw yak ai ten hta Karai Kasang langai ning ni ai hku na nga, htinglu htinglai akyu ra hpyi amyu myu galaw. Awng dang wa jang, Karai Kasang hpe malap gaw. Tara jahprang laika kaw na grai ahkyak ai shadum ai lam gaw, nang dai mung hta shanu nga ahkying aten hta nta kaja rawng nna, na sagu lawng na sagu dumsu ni mayat maya wa hte, na a hkrai sa hkau di hkau na ni hta ja gat ai nsi nai si ni hpe shu la dang la wa hte, ndai lam hte gaw nye a atsam, nye a marai ngu nna pru ai kaba dik ai yubak n pru lit ga sadi nga u. Nye de tsun ai hte maren, nye a dinghku a, nye dinghku hta gaw, sasana magam gun ai 24 ning ngu hkrum lam hta, ngai 16 ning kaw na Mandalay ga du gaw, ya dai ning gaw, ngai guni 30 ning hkawt America du, Mandalay ga du. Wunpawng mi a na ups and down hpe ngai grai mu i. O, U Lu Seng gaw Hpakan ga de, madu jan madu wa, lit ni a gun, grai ngan ai shakut shaja nga ai, akyu grai hpyi i, pawta gaw soi, amyu myu rai mabyin masa lam hta, hpun lam gaw yak, lit gun ai, i dan gaw, hpaw tsa doi lahpai la jang na, shu na din di wa hkun dut yang gaw, jaw a lu, nga hkawn ni pru gaw, wa hkun dut ra aprat rai, mawtaw kanang du na gaw, ka mai na hta kaw na gaw, lagaw laba de abuk. Jawm shakut wa ni, hkun ni lu, amyu myu hkun htawk, chyeju a majaw lungseng awng, oi, mare kaba hta nga pra na rai ten hta. Ndai chyeju lam hte malap kaw, n hkang sing ai majaw rai nga i, nkau gaw dinghku ni hta yawn hpa mabyin sa ai mu. America bu ni, sadi ga, yawng, sadi ga, dai ni, nang gaw ang ai majaw bai tsun ai nga ai. Dai ni anhte LV Prada hpa nya kwi kwa chyu shachyut di na, hkai n byin. Karai Kasang na mauhpa chyeju hta ngai pra re ai majaw, Karai Kasang chyeju jaw ai hta atsawm sha mazing. Karai Kasang a matu hkrung ga, Karai Kasang a matu hkrung ga. Chyeju hpe n chye hkang sing ai ni, ndai chyeju gaw nye hkrung ngai lu la wa ai ngu na Satan hte hpawng jai hpawng jaw, anhte tsun ga n grin ai re. Wu nta kaba rawng ai mu ga sa gaw ngai, mawdaw kalang ta hkawng masum sum kalang ta ta mari ai. Rai timung, gade nna yang nta kaba rawng na jap htu wa na joi ra mi gai yak wa gaw mari masa nga mu. Dai gaw alam rai. Prat ngu ai hta, lam magup gaw nang ngai anhte n chyam hkawm ra. Nkau wa gaw masha ni a na ra rawng mat ai lam gaw, tinang tinghan sa lesson rai la ra. Masha ni a na awng dang ai lam ni kaw na anhte n-gun la chye ra, n wa, n-gun la chye ra. Dai majaw ngai prat hkrun lam hta, makau bru ni hpe yu hkawm rai tai ga, ngai gaw hkawm mai sharin la i? Nye prat hta ngai kani rap hkawm ai kaba. Timung ngai kani ngu ai dai ni hkra kalang hkam ai hku raw ga. Hpa majaw nye man gaw, nye hpu shawng hpu ba i, anau ni marai mali nga, kaw marai masum gaw kani related hte na nga. Ngai hpe sa chyam sa gaw, ngai goi sai gaw, ngai goi sai gaw. Hpa majaw, ai gaw kani tahpung lam nga ngu ai prat gaw ngai kaba le, anhte ga gaw. Ngai n sa chyam ra. Dai majaw big fat lesson ngu ai hpe nang na prat kaw na han, kaga ni kaw na ma anhte gaw i mai sharin la. Nang ngai anhte n sa chyam ra. Dai majaw, nambat lahkawng na dinghku hkrun lam hta lu lawm ai chyeju nlang gaw, Karai Kasang a chyeju majaw re nga jang, anhte chai lapai n di ai. Chai lapai n di rai hpe, anhte atsawm mazing mayu i, makawp mayu ai. Dai hta i law htam jat wa na matu, anhte shakut mayu ai. Karai Kasang na maw, masum. Ndai chyeju lu la ai ten hta, dinghku hkrun lam hta Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan shadawng sakse tai na ngu, shatawng shada lam hpe gaw gap da chye ra ai. Grai hkyak ai law, nu wa ni. Korinhtu hpung masha ni hpe kasa Pawlu gaw, nanhte sha timung, lu timung, hpa galaw timung, nga manga hte hta Karai Kasang a hpung shingkang tam let galaw nga mu. ဘုရားရဲ့ မျက်နှာကို ရှာသောသူများ။ Dai ni nang ngai anhte, an la tsaw di ra di na, nye ba re hkum nye. Karai Kasang e jahkrup jahkrup da ya, ya dinghku num ni hkrai ram jaw tsun ai ga le, hkum shan hkum masum ram ma du sha an pawng ai n re. Karai Kasang shachyoi shapra ai na, ya anhte dai majaw hkungran poi shi chyoi pra san seng ai hte sari sadang rawng ai hkungran poi byin lu na matu anhte yaw shatawng shada ga ai. Dai re ai majaw, ndai hkungran poi gaw n jaw kang ai ngu na, pat hkum mayu ni nga ai ni ngu na, anhte hpung sara ni masum lang sa na re majaw, masum lang. It is for self-realization. Dinghku num, dinghku la de wa na ni gaw chyoi pra. Dai majaw anhte galaw ai lam ni nlang hte, even hkum shan kanawn mazum ai lam gaw chyoi pra ai kanawn mazum ai lam re. Dai hta Karai Kasang jaw ai mayat maya chyeju hpe hkam la sa wa na. Nang ngai galaw ngut hpe hkawm ai magam bungli ni nlang hte gaw, Karai Kasang a mungga hta hkum galaw ngut hpe n galaw re ai majaw, chyoi pra ai magam bungli ngu na anhte tsun ga. Chyum laika buk hpai di na, mungga hkaw hkawm ai sara ni sha magam gun ai n rai nga, sara num ni sha magam gun ai n rai nga. Nang ngai anhte hpa gaw, kasa Pawlu gaw Korinhtu mare ngu gaw, commercial city, mare kaba rai nga dai prat na. Panglai hkin-gau nga, kun rai gat, le, ja gat ai lam ni, ya, ndai ga gaw New York City zawn, Seattle, Washington zawn, re hte rai nga, hpaga chyai shara gaw, masha na akyang lai ni hkyen za lam rai. Amyang hpung hpa ni tau ni tau rai lai tau jen ai, masha ni dai galaw me hkan galaw yu wa. Dai majaw, anhte a na singawm sa lam hta, hpung shingkang shatai zawn, nanhte hpa galaw ai rai timung, be mindful that you are the children of the Lord. Karai Kasang a kashu kasha ni re ngu hpe myit la nna, ndai hku lama ngai galaw dat yang gaw, Karai Kasang a na myi man hpe shata ya ai atai na re. Myi pa myit na hkum e tatuk le, saya sayama saga na mahtawng le, daram ram myit n su gaw, taman taling gyi shau. Anhte na singawm sa, Karai Kasang na hpung shingkang hpe yaw shatawng, shadan shadawng na, shatawng ga law, ngu na ni ndai America hta gaw. Dai majaw, myit na mahkawn e, mahkawn n pyaw rai ma chye, mahku n pyaw law, mahkawn n pyaw ndai sara mangki hpe kanu sara hku, ngai mahku n byin. Nye mahku gaw mahkawn hkawn ai gaw mahku nan ndai, dai majaw, Karai Kasang ngai hpe dai na n shadawn da yang gaw, ya hkaw ju hkaw, n-gup she sa hka ai gaw ma e. Manang mi gaw mahkawn dabuk hka hkawn di na, 10 sen 20 nga hpai sha maw wa hka, ngai gaw hkying hkum mali ting sa hka ai gaw ma na ram hkaw ra i, na n lawm ma dai majaw, hkaw de hkawn e. Rai timung, mahkawn madat kai lachyum rawng ai lawm ai, ngai nsen n pyaw rai hpe ngai chye rai timung, dai gaw, myit ni jai lang ya rit, Karai Kasang hpe anhte hpyi i, hkap la ya rit wa i, nye n-gun lagaw wa mi gaw, n kung na re, nye machye machyang hta gaw n hkum na re, rai timung, nang jai lang dam ai rai yang gaw, India mungdan hta e, Mother Teresa, dai ni gumhkawng lai wa i, 1985 ga rai n ra? Aten jaw ai, shama, shama jan naw, 75 i. Yes, okay, ya. Ngai gaw Mother Teresa hpe ma gai hkungga i, shi gaw kaning nga jang, shi daram ram masat n chye rai, amyaw amya masat shabat ai ni hpe gawn lajang ai wa ma ma kaba le. Shi kaning nga tsun na ta, dai daram kaba bungli gaw, ngai gaw, I'm just a pencil in the hand of God. Karai Kasang a lata kaw na i ya na sa, hpa ta Mount Balance na, hpa ta ngai byin chye tsun ai gaw, ball pen langai mi sen 7 ram ram jaw na, ball pen nga gaw, i masha ni gai shakawng ai la. Mother Teresa bungli kaba galaw wa kaw tsun ai ta, ngai gaw, Karai Kasang a lata na, hkye dan kaji ngai hta rai nngai. Karai Kasang chyawm gaw shi kam ai hku na ngai hpe jai lang let ka ai, shi labau ni hpe tsun ai ga le. Be the pencil in the hand of God. Anhte na sa, anu wa ni na dinghku hta e, mungkan ga na aru ara wa mi sumpum taw nga ten pa, Karai Kasang ngai anu wa ni hpe jaw na htani htana hte seng ai hpahkam hte nang ngai Karai Kasang hpe chyeju dum ging sa ni. Dai ni mi na nhtoi hta e, hkra maw san nang na ten madaw ma du wa na re, ya 46 ngai sa i. Ngai ning le wa jang nga, ana lu shaga gaw next 10 years kun 15 kun she rai nga taw. Ngai sang kaji kaw na chyet gai law, nye hkum ni wa chyet gai law. Timung ngai Karai Kasang hpe chyeju dum ai, manang ni zawn zawn rai na, hpa ni a kwik kwa nga mi, nta wa hpang dep ai mi, nlu rawng dep ai, chyeju dum ma rai law. Mungga hku na anu wa ning chyi mi i prat hkun hkra hkun lam hpe lu sharai a nhkan ni pyaw la. Dai ni hta kalang wa myit malai ga, i nye madu jan mung shi gai shakut nang ai rai majaw, shi hpe chyeju dum ai le i. Anu wa ni a na ban akau hkawng hpraw law law kanang rawng na law, rai timung nga ai hte i, tsawm tsawm htap htap rai hku na le i, manu ai hku na law. Yang ye hpun tawn da, ndai nang ni kumhpa jaw ai, ndai gaw, oh, Wellington Coke Factory kaw na, tun manu nga, shi shara gaw hpun yang gaw i. Oh, ngai LV law, Prada law, Hermes wa myit n lu lang i, Chanel law, hpa nyang kwi kwa nga nanhte myit ai gaw, le wa myit n rai, ta chyawp kaba myit n lu, shi chyawp timung, mungkan ga mung gaw, yup ra bu rawt hku hkum hkyik hkam ai wa hpang nta kaw nga, manu ga dan lawp taw, n lawp ai da law, hpaw taw, yup ra, ngai pa na dollar 3000 ram jaw ra nga i, an la gaw, Pastor Jeff e, kumhpa ta shan yan na manam gaw, kaw na re nga, queen bed kaw she yup ai gaw. Yup ra kaji majaw nga gau pyaw e, gau ni ne. Yup ra kaba taw ni ma da sam ni hpe gang la na ta ta la la ne. Chyeju shakawn yang gaw, shakawn hpa hkrai re, shakawn hpa hkrai re, ngu ga, dai hta grau na. Ngai zawn san ai, yubak lam hpe myit ai. Yubak lam hpe tsun chye, yubak lam hpe galaw chye, yubak lam hta hkawm sa chye wa hpe, tsawra myit hte na hkye la na Yesu hpe jaw ai wa chyeju n shakawn ging ga i, chyeju n shakawn ging ga i. Anu wa ni hku na hpe myit dat yang, chyeju ni shakawn n ma n rai. Ni sha wa na, nye sha hpe wa sa na tsun da i. Mai an gaw, mai byin ai daram shakut ga i, ngu shi hpe tsun da. Rai gaw, ngai shawng lama si wa jang, nan nhtoi lam du i ngu. Hpa rai jang, ngai hkawn ngai ka i, hpa gaw mying hpe hkawn shagu i. Ndai, ya dana de hkawn ga i, dai hkawn wa. Shi hpe ngai tsun dan ta. Dai hkawn na, hpa gaw mying hkawn na rai nga. Rai timung, shi a tan twin na matu body i dai music arrangement galaw ra ai, ngai hpe, dachyet sam hkawn na e sara ma di na dai gaw, achyan le a hpe sa, shanhte chord frame ni jahkrat na matu. Dai shi wa n dum ai dai hpe gyet nna ya, mahkawn. Ngai shi hpe nye matu sha tsun ai, ngai si ai shani, nye mang sharawng na de ta. Ndai mahkawn hpaw pyaw. Ngai dai mahkawn de hpe hpa de jahtum la da nga yang, chyeju baw sumhpa jaw ai wa, na chyeju hpe ngai shakawn na. Dai hte ngai jahtum la. Ya dai ni nang ngai anhte nu na ni yaw, anhte dinghku ni hpe woi awn nga ai hta i? Anhte na hpyit di mu, anhte na nga pra masa na hta i? Ndai n law kaba ai chyeju ni ngu hpe anhte dum yang, yu ram taw re prat na mayak gaw, anhte lu kawt ai law. Nkau gaw, ye ngai gai mani ja rai majaw, ngai hta hpa hpu pyin taw ka nga shaduk sam ma ai. Sha na yu na shaduk lai mung mani le. ရင်ထဲမှာ ငိုနေတာကို မင်းလေးတယောက်တော့ မတွေ့နိုင်သေးပါဘူး။ Ngu na tsun na zawn nga le, i kalang kalang gaw le. Timung, kasa Pawlu majaw gaw mungga hta tsun da gaw, kabu gara nga mu. Bai ngai tsun ai, kabu gara nga mu. Nye ahpu gaw masha ni ahpu n kam shabyin ai law. Nye majaw masha ni gawng li na bai tsam ai, i dai majaw ngai mai byin ai ram gaw shara mat ai, dai majaw shara lam htu tsun ai ga gaw n re ai le, ngai hkrum lam da tsun. Karai Kasang a chyeju wa n chye kaba ngai myit dum dat gaw me. Karai Kasang ngai hte nye a nta masha ni a matu Karai Kasang ya, dai majaw, nambat langai ngai hpung up tai wa dan hta, nambat langai ngai hkalup hkam ya byin na nye sha rai. Mandalay kaw ngai e tam ra ya da nna wa dan hta, anhte KBCS i, lahkawng lam na Texas kaw galaw hpung shawa sa hpawng nna, i anhte dai kaw hkalup hkam ai hta, ang sha wa, hkalup dat hpa sun hkam na nye sha ma gam rai taw nga, dai hta a. Maning shawng shi nye sha ma kaw ai hpe hkalup hkam ya rai gaw, nga ni nga ai da ya. Ngai hte nye a nta masha ni, anu wa ni makam jaw dam mi n kun kun gaw, achye nchyang madaram mung mi n hkum kun. N-gun lagaw madaram mi wan ja lam hkun rai timung, mai byin ai daram i Karai Kasang hkum galaw nga hpe yen shakut ga. Karai Kasang galaw nga hpe anhte galaw shakut ai gaw, Karai Kasang gaw lani mi na hte anhte hpe hkap tsun ai, ara rai sa, kaja hte kangka ai ni a mayam. Nanhte nang ngai anhte nlang hte a matu rai lu gaw, dinghku hkrun lam ngu madat lu ngai, nang shatawng ga ngu hpe ka da. Dinghku hkrun lam hta Karai Kasang a hpung shingkang hpe shatan shadawng sakse tai na ngu ai hpe shatawng shada let prat hpe gaw gap ga. Karai Kasang hpe kamsham ai ni a dinghku gaw ning san ai rai nga ai, ngu hpe i rai na matu. Sara pa William Carey, oh, India ga e shi sasana sa rai ten hta e. Shi tsun ai ga langai mi gaw, India ga ya na zawn i pyen li hte du ai n re le, sara kaba Yuda tan ni, sara kaba William Carey na prat hta gaw sanghpaw li hte shata numra panglai gaw, ya hte wa la ni, wa la sa hpawng gaw, oh, dai man dik mi hti gen sha na re yaw. Salmon sa dawn na matu sa ma ai, da hka ni she shak na kat kan na. Hka leng nang di na, dawn gaw dawn, nga majaw she dai dun sha, kumpe gaw nga ma ai. Hka ni gaw hka dawn na, hka anhte n man ai ni gaw n loi ai. Sara pa Ola Hanson nga mu, htaw gri magra. Omaha ga kaw na, i, gri maga ga di na Omaha mu gaw, Omaha ga ne ai ngu na tsun ai ne mu yaw. Ngu yaw, panglai hku na shara kaw na wa, anhte ga de i sanghpaw ni jawn na sa na mu da, gade na mu hkum hkye na sa wa, i, sara pa Ola Hanson ni, sara pa Lawyer ni, anhte sasana sa, marai 30 jan na nga, i sasana sa, anhte matu sa shakut. Dai na sara pa William Carey, India sa wa kaning nga ta, anhte prat tup jum da na matu hkyak ai majaw i. Dinghku kata ma de chyeju hpe ra ga ai re. Karai Kasang jaw lu hpe ma de chye. Dai majaw shi gaw ni ga, expect great things from God. Kaja dik e chyeju wunli lam ni hpe Karai Kasang kaw na myit mada u da. Dai gaw hpung hkring gaw, attempt great things for the Lord. Karai Kasang a na matu kaja dik hkum ai hku na ngai hkrung na ngu hpe ma dawdan da u. Dai kaja i, nu na ni e, anhte hpe ning re mai kaja ai hku na Karai Kasang mayaw htum gaw gaw di tawn da ya na matu hta ni, nang ngai anhte nlang hte wa pra lu ga, chyeju rai law, chyeju rai law. Ya shama bawk ja mau nan rai nga sai ya, ngai hpe shamau yin dai mung shamau ngut ai gaw lawm ai. Wow, man, gaw shama lawm ai. Anhte gaw man go rai gaw ye. Sau sau, ye dai nang hte nsen rau shachyut lu man go. Re law, dingku le, ya, wora yen lu ni wa shanhte dahpawt rai. Ngai gaw galoi mung maw maw theology rai, ya, nan gaw hpa da aw, ngai zam ni bai shachyut la na. N chye gaw ye. Ma ni gaw ra kaji ra kaba, nanhte kanu ni gaw she sa gaw. Ning gaw di na anhte wa la ni hpe n tsun gwi na n re ai ye. Kaw lakai nga jang gaw, nu, dai hku, dai hku re nga jang gaw, o, maya. ya pyaw dan ya la wa gaw, gara hku ning lawm na, mama ni gaw chye gaw. Rai jang gaw, anhte men gaw, gaw hkrai hkrai gaw ra taw, ye, anhte gaw gaw men. E, ngu mi wa, n chye n law kaba la, chyeju ni hpe wa, anhte wa lu sa rai gaw, anhte dinghku hta, Karai Kasang a chyeju shatawng na, shatan shatawng na, shatawng shada lam hte na gaw gap sa wa ga. Ya nai chyen mi sha ra sai yaw. Mi tsun ai hte maren htuk ai hku na yaw, yaw. Ra hta hkan na lai mai pru, pru ra ni mung hpe tsun ai ga. Rai yang gaw, nambat kaba lahkawng hta e, mungkan na byin da masa hte e, dai ni na prat maka hpe anhte tamyi yu ga. Anhte chyai la bai mai, okay, we are going to be the witness of the Lord. Karai Kasang na i sakse kaja anhte tai na. We are going to glorify. Karai Kasang na hpung shingkang hpe shatan shadawng na, na shatawng shada da, rai sa. Rai timung, anhte gaw ndai hpe kaning re ai prat maka gaw anhte gaw de ga ga ta? Majan gasat na re yang gaw, majan pa na gaw, le lu gaw chye la ra le i? Oi, ya hte hkan gaw, grai Russia, Ukraine ni na majan baw hkat ai lam hpe tsawmra hkan madat nang gaw, n loi ai sha re law. Majan pa na masa hpe n chye yang gaw, dai si rum wa gaw re law, hkala wa gaw re law. Yang gaw, anhte na dai ni na nga pra nga mungkan na byin da masa hpe, anhte dai ni ntsa lam praw sha bai yu ga i. Rai gaw, ai mung shawng hpang nau myit myit rai majaw, rai sa nau madu mahkawn myit hta, Satan ngu ai lam hpe myit chyam yu. Moi kaw mung nga yaw, mungkan nan lat de kaw na, i Karai Kasang hpan ai kaw na, wa wa hpe sawng sa gunglau, anhte la ni gaw dai maya pyaw nya gaw madu sha rai nga. Dai gaw, wa dau la la. Satan ne gawang hkawm ai lam hpe tsun ai n rai, kadai ra n ra hpe tsun ai n rai, anhte la ni nan gaw nya a majaw rai nga. Yawng ni hpe gunglau, anhte hpe mung hpe madu sha, amyu myu hpe madu sha. Satan dai ya ma na gawang. Chyum laika hpe anhte yu wa she htaw, ningpawt ninghpang laika kaw na htaw. Ndai shingran laika du hkra, Satan a na shalut ai lam hpe prat ban hte ban na ni ka da. Ban hte, shaning hkying lam hpe gaw, ningpawt ninghpang laika kaw na htaw, shingran laika hkra na mabyin nga yang gaw, dai shingran laika hpe ka ai ten hkra gaw, AD 670 grup yin hkra mung ka. Shaning hkying kaba na mabyin hta e, Satan a na kajuk ai lam hta shinggyim masha ni hkan htap lap lawng taw e, kajuk ai lam hta shanhte hkan htau lap. Satan jahkrit ai lam hta sa shinggyim masha ni hkrit, Satan shapyaw ai lam hta hkawm hkye ne ne hkawm taw. Satan jahten ai lam hta anhte n lu nga mat ai mabyin masa ni hpe Chyum laika hta ka. Dai majaw, dai ahkying aten hte sadi u, sadi u, ga shaka dingsa hta dingyang tsun ai. Ga shaka ningnan du wa ten hta, ya na nhtoi ladaw ni gaw n shawk nga re majaw, dai aten hpe lata mari la u, nga sa Pawlu. Dai aten na Hkristu hpe lum na Hkristan ni hpe. Ya, kaji jan kau du ma na. Maryland kaji jan na. Paul shawng kau du ma. Na nta gaw, dingshawng rai shaloi e, naw dum ai hpun jau wa n chye. Mungga hta e ngai hpa baw tsun na ta nga yang, dai ni nang ngai anhte mungga hta maju jung na re. Maju jung. Lashu matet jung. Dai mungga hte dai ni na prat maka hta anhte majen maja rai. You have to be careful. You have to aware. Makau grup ni ta hpa baw byin nga, majen maja gaw i, anhte galoi mung alert byin taw le i, anhte galoi mung majen maja rai. Shaloi she anhte gaw majen chye lu na re. Maji nta ni a na labau hpe tsun dat ai hpe tsun ai i. Ya dai ni Satan hte pawng nga mungkan re lu. Dai ni mi na nhtoi hta gaw anhte tsawra ai Madu Yesu gaw dai Satan hpe gyit kau nna, htani htana grung nga ai kan nawng kaw jahkrat kaw shani sha n du dingsa gaw, Chyum laika kaw hpa tsun. Dai Satan gaw anhte kaw nna kadai hpe mahtang sha na i ngu nna wang kawan hkawm nga ai hkang hkyi hte bung ai. Dinga rai rai, ngai hti ga Chyum laika dinga rawng ai. Dai majaw, nang ngai anhte sadi ra law, nu na ni sadi ra law. Satan gaw anhte hpe shapyaw ai hku na gunglau. Anhte hpe e shalawn ai hku na gunglau. Anhte hpe jahkrit ai hku na, anhte hpe shama. Dai gaw hkan madat hkup jang, Satan jahkrat ai gaw anhte di hkrat ai re. Dai gaw nang hte na a nta hte dai hku myit Yawshu tsun na, ngai hte nye a nta she, nga ne nga i lu i na gaw, "As for me and my house, we will serve the Lord." Dai hpe hkyak ai law, nu na ni, dai hpe di hkra na dai hkyak ai gaw, dai ni nang e anhte sadi ra nga ga ai re ai. Nye hta tsun sai, postmodernism ni na lam hpe anhte grai shata saga. Manang ni na lam hpe anhte hpe n chye na ai nga na, shara lu. Anhte lam rai taw, shanhte chye na lam galaw men shagu da lu. Dai manghkang rai lu, manghkang rai lu. Dai ya dai ni na mungkan hta e dan jaw, dai na wa, asawng hte na, achyang hte ga dan da i. Ngang kang ai lam n nga ai shara da ya, wun paw sa dai de, dai de, tu shi ai. Dai ni dai mungkan na prat ga, lahkawng hta e. Dai ni na prat ga, anhte Wunpawng ni na hte ni hpe chyi mi pawng dang na yu ga. Wunpawng myu sha ni a prat ga gaw, manu dan ai lamu ga hpe madu da ninglen, kyin dut ai lam ni law law a lapran hta naw rai nga ga ai. We all know about that truth. Kalang lang gaw le, i, manu dan ai ginra kaw nga nna, nang ngai anhte wa manu dan ai masha n tai kau hkrup sai hku, ngu na ngai lu sawn na le. Nang ngai anhte manu prat hpe manu shadan dat ai rai yang gaw, anhte gaw zeng ai, greng ai ni hkrai na, manang ni roi na lam anhte gaw n nga. Dai majaw, manu dan ai ginra kaw nga ai ni, anhte manu dan ai hpunda hte i yawm mat sai kun, ngu ai hpe kalang lang ngai myit yu re ai. Manu dan ai gyen hkrang sut rai ni hpe n taw n hta lu ai amyu masha ni, dut dang ai lam ni law law hta n hprang madang de, hta na sut kaga lam hpe hprang ai maga na anhte n lu galaw. Dai ni anhte a mung masa lam ni hpe anhte yu wa dan hta, mung masa lam n chye ai i? Mung masa lam n chye ai shara gaw, sut masa lam greng na lam n nga. Sut masa lam greng ai lam n nga shara gaw e, shinggyim masha ni a na, nga ngwipyaw lam nga na lam n nga. Shinggyim masha ni a na sumsawm sa lam hta, nga ngwipyaw lam hta ahtu hkra wa jang, akyang lai lai ni hten za wa. Yawn hpa gaw, asak gut hku wa sai kanu kawa ni hpe, n chye n chyang n hkum ai hte rai na, naw bau sat wa a majaw, tinang a n law n la ai sari sadang ni hpe joi jang gaw shen dut kau ra ai, myu shi ni a na prat hpa yawn hpa re ai. Ngai na langai hku na galoi mung la hpawng hta tsun ai, wa la ni, Wunpawng shayi num ni hpe e, pyaw hpa lam hte gumhpraw hpa law nya law ga hkum tsun. Dai gaw hpa hpe madun a ta nga yang, anhte a kanau kaja ni hpe e, hpu kanau ni hpe makawp maga shawt jasaw na lit lu ai, anhte wa la ni n re ai majaw byin ai re. Mungkan na mi tsun ai, Satan shapyaw ai lam hta anhte grai pyaw nang sai gaw, grai pyaw nang sai gaw. Dai majaw, Karai Kasang jaw ai chyeju wunli ni ginlut ma i, asak n galu. Baw chyam ni hpe baw hpraw ni hpai ai, ngu ai ga si, pat jasan a shawng daw nanhte na ga na re ai. Lupding lupwa ni hta e asak 30 40 a na npu de na ni a na, maka i wudang ni rai jat. Rai htum 13 ning daram kaw Mandalay de du re ai ten hta e, anhte Wunpawng ni, myu shi ni i, dai hkum shan hte seng ai hte seng nna gat lawk hta e nau n kra. Tim dai 2000 ni a na hpang daw de du wa ten hta e, tsin tin di gyi ta law hpa law nya law, grai law. Nye kraw hta grai n pyaw mabyin langai mi. Anhte ga gaw e, numsha ma langai na, jahtum na hkrun lam hpe e, galaw dat yang na, tam hpa hkrum na shi n nga ma wa, rai ten hta e. Shi hte rau sha bungli galaw ai numsha gaw hkrap let ngai hpe tsun dan ai, dai ni hkra ngai myit chye na ni i? Shi gaw da, ya anhte nan rai na masha ni yu n ra bungli ni hpe mi galaw timung, bungli na wa sai nga, Chyum laika hti hkyu hpyi na shi galoi hkrap ai. Shi nta de hpe nhtang yu dat yang, kanu n lu sai, hkam n kaja kawa langai mi hte e jawng naw lung shakre na kanau ni a na prat hkrun na, shi n lu shinggan ai, shi hpa ma machye machyang ma nhkum da, i hpaji npawt nhpang n nga n jaw, bungli kaja hte dai gara hku bau na. Ya ndai ni gaw, dai ni anhte hkrum hkra mabyin masa ni hta na re. La masha ni law law, nang hpa malu sha lam hta, pyaw len, Satan shapyaw lam hta i, anhte ginlut wa. Dai majaw, dai ni gaw, ya anhte mung masa galaw ra ni mung, ndai mabyin masa ndai hpe anhte lawan je la ra ai. 1930 ram rai hta, Wunpawng myu sha ni mat na madang nga ai. Dai majaw, Kachin Regeneration Program gaw English masha ni galaw ya re law, English asoya galaw. Wunpawng ni galang di maksa majaw, si htum ai, hkali jam ana hte si ai, htawk dang kan hkyeng ana hte si ai hte kaga amyu myu re ai, kan gaw latung rawng amyu myu i tang gau ai. Anhte naw kaji nga ten hta, ngai lam tsun tsun, ngai tan sha si sha na kaba wa. America gaw nanhte kasha ni tan sha si sha nga n na ga ni i, kan gaw tit tit, mi gaw tsit tsit, dai jang gaw dai ti ja sai. Dai ma ni gaw tan gau ai. Tan sha si jaw ai jang gaw, alung ai htoi ai she pru woi tan gau ni gaw. Anhte dum na re, dum na re, ya le nga na re, anhte pru wa ni dai. Hpa majaw ning nga ai, latung tsi jaw danda hpe chye na, latung hkrat ai gaw hkrat hkun chye na matu gaw, lam dum mi gaw na grai hkrat hkra gaw, n re ai, dai shi gaw, kam ai hku na, shinggan gaw, mazang hkun ai re ai. Ning hku duk hte na mya, mya re ni ma de. သံခေါင်းက နှစ်မျိုးတဲ့။ သံလုံးနဲ့ သံပြားဆိုတာရှိတယ်။ ငါ့ကတော့ အတုပ်ပြားတယ်။ ဒဲအပြားတဲ့ညီက သူ့စုံတယ်လေ စောင့်လာ ရှင်းတယ် medical term ကိုတော့ ရှိတော့ ပူနေပဲ မိုင်ကွာချောင်းအောင် သံပြားတယ်။ ကပ်ပါးကိုလည်း ရှိတော့တယ်။ ဆရာမ တွဲကောင်စုံတော့တယ် ဆရာမ။ တဲ့ကော အတ္တဝုန်ပေါင်းချနေတာ မပြင်မဆာတော့ ဒါဆိုရင် မြန်တယ်တဲ့ English ပရှာပြီးတော့ တဲ့ဟာ မတ်တဲ့ မျိုးနဲ့လာတယ် ဟိုလားဆိုတာ။ တဲ့ Kachin Regeneration Program အစမတုတ်လမံပဲ ချင်တယ် တမျိုး အေး။ Ya htaw England na sara, hkanhpa tu lam lu jan Mandy e shi research galaw da dai le ka ya ga yaw le. England အစိုးရ kan galaw ya le a de. E dai zawn re gaw na de pawt law, ya dai ni galang na ngai mi yu i. Ya nanhte yawng nga pra lai wa, anhte Jinghpaw mungga lai sai, hten na shata pru du re hpa nya, hpan ning lang, maigan myu sha ni nau n tsat nga ai i. Ya anhte na ginra masa hta hkan nna, anhte ni gai na lamu ga, dut chyu dut sha, pawng shachyat gaw, myu, myu. Tsang ra re lu. Lani mi na nhtoi hta e, anhte ginra, anhte buga ngu ai hpe, anhte hpe madu u na matu, dai ni na anhte ga pra sa lam gaw, anhte hpe ga san san ai aten re ai. Moi dai 1999 ning hta e, ngai nawng nang jum jawng ngu ai dai hta, Myihtoi Ma magazine hpe ngai galaw, anhte jawng kaw na galaw i, dai hta ngai Myihtoi Ma editor hku na, wunli lit a hpe lam jaw dai gaw, laika ka sara Mading Hkun Htu gaw mi ga ka na, Myu a arawng mung a gintawng ngu ai ga ngau hpe shi ka. Dai majaw, dai ni ngai ma ni a matu kyu hpyi jang, ni nna nhtoi dan dai a dik shu sha ni, Myu a arawng mung a gintawng hku na Yehowa Karai Kasang hpung shingkang shadan lu ga ngu ngai dai ga si, dai laika ma hku na lu. Sara Hkun Htu gaw hpa baw hpe ka ta nga yang, dai ga baw n pu hta e. Dai ni mi na nhtoi hta Parliament democracy bai byin wa aten hta, lu ga layang ga ya, dai ni na anhte zawn na maigan de nga ma dai ni gaw, anhte Wunpawng myu sha ni a na prat maka hpe bai woi awn ningshawng gram lajang let na gaw sharawt na, mung masa la ni hpe anhte me n lu jaw ma dai. Anhte hte rau nga lawng nga nang ai ni mung shanhte hte seng ai hpe jaw na rai nga. Dai majaw shi gaw, lu layang ga de e nga pra, awng dang mak wa ai, Doctor Hpa Nya Kwi Kwa ngu wa na, me hta grau nna, tinang buga ginra kaw nga nna, yi tsun hkauna, hkauhting hkauna, shum shalai sai ka sha mi kabye di na, anhte a na prat maka hpe woi awn na, mung masa ningbaw wa hpe, e ra lata awng na matu me jaw lu wa gaw, anhte myu a arawng mung a gintawng e. Tinang anhte myit n kaji ga, ngu na ni? Anhte a na prat maka lam ni ya dai ni, anhte grai shakut na, ten n rai. KBC USA hpe nnan gaw de hpang wa ten kaw na, anhte law law lang tsun ai hta, anhte kashu kasha ni hta na, Mawshe zawn e na, grit nem let mayam kan nang hpai ra nga amyu sha ni hpe woi awn ningshawng ai ningbaw nna anhte kaw na pru ra. Mungdaw 127, Shu Shan, Pa Shan Empire hta e, mayam yam taw nga ai amyu sha ni a na si hku si htan lam kaw na woi sharawt ai. Hkawhkam jan Esta zawn re ai myu shi ni anhte kaw na pru ra. Dai majaw ya dai ni na anhte na prat maka lam hpe sha yu nna anhte myit kanyung taw gaw n re ai hkrum wa ni, myit n kanyung ga. Mawshe zawn re ai woi awn na matu dai aprat dai ahkying de hta Mawshe latsa n ra. Mawshe langai sha. Greng ai jet ai myit sha sha le i anhte Debora na lam hpe tsun ai, tara jahprang aten rai nga. Debora zawn e na ningja rawng ai, share ninghkring, myu shi, dai ten hta langai sha na, Debora hkawng n ra. Esta, mungdaw 127 hta e hkrat sum mat ai, si wa magang sai i, n hkrup n shawk ai, Haman e maw ai bungli kaw na woi sharawt ai, Esta langai sha. Dai ni hpe bau ai, dai ni hpe sharin ai, dai ni hpe shalat na gaw nanhte u na ni rai nga myit dai. Sara kaba lam yan gaw, anhte hpe ga kaba langai htet nna, dai hpe ngai, anhte Hkringhtawng magazine kaw na ngai na interview kaw ma ngai bang tawn da ai. Hpa majaw e, KBCS e nnan gaw de wa dan hta, gasat gala lam dik hkra hkrum ai. Dik hkra, ngai kanu ni hkring mat ai kaw ngai lawm ai rai. Hpa majaw e yang, nye prat kaw ngai pau de sa sa i gai anya ai masha jahpan kaw ngai n lawm ai, kanu na nye hkum ngai wa, i myit la ai, kadai hte mung ngai hkrum shaga ngut ai hpa manang kaja bai tai. Ngai gaw nye jinghku ni i gai ngan ai na, hpeng ai n lu ai, Dai majaw, dai ni ngai ndai sha kaw tsap nga ngu gaw, ngai hte hkrum ga nye manang ni a na shaprawn ai lam hta ngai prawn ai she re. Timung, KBC USA galaw wa ahkying aten hta hpyen nau hkrum ai majaw, taw ya ngai nye na akyu ra na matu galaw ngu gaw, n re ai re gaw, gara hku na daram byin ai i? Anhte lu ga liang ga de e, nawku hpung ni hpe gaw de wa ahkying aten hta e, KBC USA zawn sha galaw wa ai. 1990 ning, Hopin kaw galaw ai hpung shawa sakawng hka e, anhte Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung Ginjaw kaw na hka sung ai de sit ga ngu ai ga baw hte na lu ga liang ga de hpun tsat wa tsat ai na nga pra nga ai. Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung a kashu kasha ni hpe lakawn nna Hkristu a hkumhkrang re ai nawku hpung hpe ji woi ni a hpringhtawng hta gaw de na matu masing ram. Dai ten na, kabu gara shiga hte sasana dap hkawn gaw, ya na gaw, anhte kanu kalang seng du wa na, kawa htang rai nga i, sara ma masi htang wa re ai. Dai majaw Yangon, Mandalay, Pyin Oo Lwin, Taunggyi zawn re mare kaba ni hta e nga pra magang ai. Lai sai ten hta anhte Wunpawng ginra, mung zunni ga i lahta samung de nga ai ni ya na, n-gaw htawt ai lam hta nga pra ai, anhte hpung masha ni hpe kahkyin ai lam hpe galaw hpa. Yangon kaw nga de ya na moi bawk ni nga taw nga i, anhte moi le, nta dan church kaw ai shana hkan ni nawku rai na, de shawng kaw amyu myu rai na, nta hkan ni nawku ai ten ni nga lai wa. Shawng na hpu shawng hpu ba kaji kawa ni hku shakut. Anhte Mandalay ga, ngai gaw Mandalay ga de seng na gau dep law ai re majaw, ngai 93 ning kaw du wa re majaw, i da gaw du, 94 ning kaw du. Du rai gaw, anhte Wunpawng ni gara kaw nawku a ta nga yang, sara kaba Pani Maung woi awn ai, လူမျိုးစုံ နှစ်ခြင်းအသင်းတော် ngu gaw Wunpawng ni nawku nga. Sara kaba U Tha Tha Win nga na woi awn ai, ယုဒသံ နှစ်ခြင်းအသင်းတော် nga gaw nawku nga. နှစ်ခြင်း ni gaw rai nga i, dai ni na sara kaba Kyaw Shwe woi awn ai, မြို့မ နှစ်ခြင်းအသင်းတော် ngu hkan ni nawku nga. Re yang gaw, anhte a na KBC a masing hpe la e, dai hku na tawn da ya, Wunpawng ni hta jaw masat poi ngut ai hpang kaw na gaw, sara kaba Lahtaw Gam tsun gaw, karawt shapraw zawn nna, anhte galu kaba wa ai, nga gaw, i hpaji chye ni law wa ai, asuya magam gun de, lu ga liang ga de nga pra wa ai, jang hpraw lai mi su lu seng maw ga sa rai na, jang hpraw su wa ni lu ga liang ga de ma ni na, hpaji masa lam a matu nga na, bu htawt i dai zawn rai. Dai ni na kahkyin ra re majaw, dai rai na, yak lai wa, nang KBC USA galaw hte raw sha rai. Nang KBC USA galaw hte hta, ndai majan, dai mabyin hkrum rai hte hta, ngai grai kamyu mat ai. Wa di ngai galaw lu sai, sara kaba la ni ni i nang hte sa hte hta. Nambat langai lam na hpung shawa sa, ngut ai hpang hta, wa di ngai galaw sa na. Hpa majaw i nga yang, anhte a na hpringhtawng ningli lam hta pring mading rai na nga wa ni mahtang, anhte hpe jawm gasat ai hkang ai kaning ngu na rai? Ngai hta e kanu kawa background, nye nu wa ni anhte kadai ma n chye. Hpa hkum sara background mung n nga, hpa ma n nga. Rai yang gaw, manu maka na tsinyam tsindam hkrum ai e, dai ten hta, ngai myit daw, wa di hpe ding ga tsun, shi kaning nga ta? Dai tsun ra mu, nanhte hpe tsun ai ga le i? Mali e, anhte buga hte n te de tsinyam ra ma ten hta, nanhte kau mi hpe e, ning rai America zawn re, kaba gring hkam ai mungdan hte sa dum da mu gaw, Karai Kasang hta yaw shadawng shada da na, lama ma nga na re. Anhte amyu sha ni a na jet ai, greng ai ningli hpe, Karai Kasang gaw America kaw jahkring mi sa gan makoi da u ma n chye ai. Dai rai majaw, dai ni hpe e atsawm sha pu pu si si wa na matu, nanhte naw shakut na na re. Ya nanhte rai lu yaw, lu na, nanhte rai. Ngai dai shaloi i ga hpe bran ai le, pa di hpe tsun ai ga. Ngai myit yaw, nye mare buga de ngai hpe myit dat yang, nye magam gun manaw manang ni i hkum up hkum pa rai, amyu myu rai, pran hku n-gun a lapran hta shanhte tingsan sha mi hpye chyoi pra chyum ai ga mahkawn ngwi buk mi bang, i tai pawng hka hku labu zawn ne, nhkaw ni hpe dawk bang la rai nna, plastic naw kayawp ra lu. Wawn nga sha hkan hte wawn hte lu rap gaw, i hka di hka wawn n nga shara hkan ni gaw, lagaw laba hte rai nna, karing karang nga hta, magam gun nga ten hta, ya ngai gaw manang ni gasat ai sha katut sha gaw hkai. Ngai naw shakut ging nga ai, gade sa ting ngai mu ni hte she pyen ai lai i, mi tsun ai hku hkau jahkaw ai mi lu yup timung, shang mai shang mau grai gung ai rai nga, anhte Wunpawng na hospitality gaw i grai hkra. Myit n-gun. Oh, anhte ni wa kahtet kamawt nga na, ra ra ten hta mayit yit na, nawku na de, anhte malawng kau malawng ka, aircon dap kanda gawk ni hkan she re gaw, i, nawku lu. Dai gaw ngai naw shakut na. Kasa Pawlu a na mungga lam hpe ma hti yu, 2 Korinhtu daw ga 11 hpe hti yu, a baw lam lawm a ta nga yang, shi Hkristu a matu shakut ra lam hpe tsun. Kasa Pawlu gaw kaning nga ta nga yang, shi Hkristu a matu shakut ai, ngu ai lam hta e, Shi hpe Roma ni me, dai mung kadai n rai le gaw, shi Yuda amyu ni sha rai shi shawk. Shawk ai majaw shi gaw, 40 lang hta kalang yawng, manga lang matut sha ga ai. Chyum laika hta, Roma htung tara hta gaw, masha hpe 40 lang mai gyen si wa gaw rai majaw. 41 ကြိမ်ရော ကျွန်တော် ငါးကြိမ် အရိုက်ခံရတယ်။ 195 ကြိမ်နဲ့ လာတော့ ရှိပြီ ခုံပါ။ Shi myi man hta mayen mahtaw gaw ngai, ngai 40 lang kalang yawng kalang mung a ban matut shi. Ngai hpe grai shatan ma grai gasat ai rai chye ai. Tim nye man gaw mayen sa prat gun hka gaw kadai ma n galaw shi. Myi man gaw htwi ya ai da shi hpe. Hka e hkrum ai tsin yam, hkarang e hkrum ai tsin yam, zaibru jang e hkrum ai tsin yam. Hka li bu ai hpe law law lang hkam sha shi. Hkam na n kaja u, kasa Pawlu law mi. Dai majaw wa shi hpa baw tsun na ta nga yang, mani mana nnan gaw de wa hpung ni a na lam hpe myit dat shagu yup lu sha shana ni law law hpe ngai lai, dai jaw ngai let ai sai. Hpung set set ai wa, nu ai wa e, ngai e, wa ji ni a ye, hpa ye, nya ye, nu ai wa e. Galoi wa ngai dit na hkrup sa lu hte ngu i la, shabrai wa sha hkrup da nga la. Shi ma le wuyin dawk nau ma le dabu re wa dai prat i. Na shi htung wa shi hpaw ka ta nga yang, manang e maw ai tsin yam, tinang masha e maw ai tsin yam hpe ngai hkam sha nga ai. Tim dai lam nlang hte hpe nye a matu wudang ntsa hta e hkam mana yang, Yesu a chyeju hte shingdaw yang, hpa n rai shi nga ai ngu hpe ngai dum ai da. Nang ngai bran ai, e bran ai. Ja, ya dai ni na zawn na hkawng lam, nu num 160 jan hpawng de hpe, mi kaw kabu bu taw wa le. Shang wa lam yen tsun ai ga hpe kalang bai shadum ni. Anhte nlang hte hpe Karai Kasang ap da kashu kasha ni, anhte gaw kunhting she rai lu yaw, nu wa ni, kunhting she rai nga. Dai ni hpe chye lap ai hkum galaw, Karai Kasang a mungga hta hkum galaw nga hpe anhte kashu kasha ni n hkan hkra nan galaw ra, n galaw hkra nan galaw ra. Mungga hta tsun taw, dawng ngu hpe anhte kashu kasha ni hkum hkra shangun. Mungga hta galaw u ngu ai lam hta anhte prat hpe bau maka sharin achyin shalat ya shani hta e. Dai ni mi anhte hta shang wa lam yen tsun ai zawn nna, myu a rawng mung a gintawng i jet ai gren ai ningli kaw na pu pu si si wa ai akyu ara ni anhte kam sha na re. Sa Pawlu gaw dai makam hpe shi gade ram hkra shi jum ma ta nga yang, shi si wa nhtawm hkra shi tsun ai. 2 Timohti daw kaba 4 hpe hti mau wa ten hta, kalang lang ngai dai hpe hti rai na e, Myen hku tsun ga, အင်မတန်မှ လွှမ်းမိုးရည်ဝေဖွယ်ရာ ဇာတ်လမ်း၊ 2 Korinhtu daw kaba 4 re ai. Dai gaw, kasa Pawlu shi sat n hkrum shi ai n tawn ni sha shi ka kau da re, chyum htai shara ni tsun ai. Masha gaw si wa mahka hta e, tsawra ai ni hpe dum ai marit ai i, dai hpe shi kasha zawn tsawra ai Timohti hpe shi jahtu hkrum i, hkrum ai hkying ten hta e, hkrum lu na matu shi ka ai. Timohti e, ngai hpang de lawan sa wa re. Roma ni a na, Roma mare na ga htawng i, katsi dik ai htawng kaw shi rawng nga tawng, singri kaw shi hkam da nna shi rawng nga tawng. Dai majaw ya, nanhte awng dang wa ni yaw, ngai hpe Europe woi sa mi, ngai gai du mi gaw Roma mare rawng ai. Kasha tsun ai. Aw, kasa Pawlu hpe htau ai shara hte kasa Pawlu hpe lup da shara mung mi nga da, ngai gai du mi, kabye da mi gaw. Ya kau mi gaw New Zealand hkan e nda hkawm ai ngai live, gai htawk sai ai lu. Atama she tet na daram, anhte KBC num ni rai nga ma ai, mung hkan a htawk ya ra ni, a pe ra ai. Ya anhte hpe sa ra gaw, ngai gaw, oh, chyoi pra ai ngu ga, Jerusalem zawn ni, gai du. Sa Pawlu hpe htau da shara, Timohti hpe htet jang, lau sa re. Shi tawn da ai laika katsu ni hpe ma hkum lap ya, naw n-gun jaw mayu i, shi gaw shinggan gaw lu hkaw hkawm mat sa na. Dai majaw, hpawng kaw na shi laika ni hpe ka ra ai majaw, dai majaw, ya anhte chye ga, Korinhtu hpung ni hpe law, Kolose law, hpa law, nya law, nga dai majaw, sa na. Hpilipi nau hkum ka law, Hpilipi nga ni hpe gaw Hpilipi laika law law sharin ya ai. Dai gade tsun tim n chye na ni gaw Kolose laika sharin ra ai, sa Pawlu htawng kaw na ka ni ma. Laika katsu la wa yang e, kashung sam lu ai, e htawng kaw nga. Shi a palawng kaba la sa wa na, hkum lap da yang yaw, lau du. Shi de rau hkawm nga ai Dema gaw, mungkan hpe tsawra nna, shi hpe kau da ai hte Htesaloni de sa wa maga masai. Naw kaji matsat yu let na shi kaning nga. Ngai gaw kaja ai gasat gala lam hpe gasat ngut se ai. Gat shingjawng ai lam hpe mung du hkra gat ni ai. Ya ngai dai makam hta naw manoi manat nga li ai. Ya chyawm gaw, dinghpring ai Hkristu ngai hpe jaw na ngu ai, dinghpring ai hte seng ai janmau hpe ngai lu la na matu jin nga ni ai. Nye a matu sha n rai, Hkristu lahkawng lang bai du wa na hpe myit mada nga ai nlang hte a matu, dai janmau hpe mazing la nu ai. Hkra hkra ai, wa ai. Dai hti shagu ngai le nsing shi hpri nga byin ai rai lu. Ya anhte kau mi gaw, i, mungkan na pyaw hpa lam e mi anhte kaw kra wa jang, dai de hkan e nye nang yu wa ai. Mungkan na mayak e mi nga wa jang, Karai Kasang madang e sai gaw, anu wa ni hpe kabai da. Ngai dai chyum laika hpe hti nna, ngai dai ni hkut dai rai lu yaw. Dai majaw, myit nye du jan hpe ngai tsun ai, asan sha tsun da ai shi hpe. Nye mat tai gaw gaw yaw dai, lup gaw ai madang rai na, i, lup gaw bai ka baw madang rai yang chyawm ai gaw dai. Kaja wa ngai hkrung ai nhtoi nlang hte na, kaja hte chyeju ngai gaw hkan nang nga nna, Yehowa nta hta ngai prat dinglawng nga lu na ring ngai law, ngu ai. 357 hpung daw kaji 6 hpe ka ya rit yaw. Dai di na, ngai na mahkawn hta e, poi hta hkawn na mahkawn gaw, Yesu lam htum hkra woi la ai nga mahkawn hte e, sumsing hkrun lam ngai hkawm wa yang, dai hpaw. Yi, sha maw sa nawng matsan shen yi nga na ni a man gaw, dai gaw ngai shakawn na, ngai prat htum hkra shakawn na gaw, dai ngai hkawn da, nsen gaw n di n da nga, dai hpaw dau yaw. Kasa Pawlu kaw na lu ai rai ngu na. Mungkan na pyaw lam hta anhte dinghku ni hpe n shalen. Mungkan na yak ai lam hta, me mungkan kaw mi yak timung, Yesu anhte a matu jaw gaw, htani htana hte seng ai. Ngarai gaw htani htana tsin-yam ra na kaw nna, sumsing hta htani htana ning nga ai lu. Shai lu. Jinghpaw ga. Sumsing hta htani htana ning nga ai, ngarai hta htani htana tsin-yam. Dai kaw na lawt lu dai, hpawt ni na mungga ya kaw na tsun da, shalawt, sharawt, shagrau ai Yesu, hpawt ni na mungga ga. Dai rai nna, kasa Pawlu gaw dai kabaw ya shi atsawm chye re majaw, shi kaning nga, gat shingjawng ai lam e htum hkra gat sai, na shi shinggan ma ngai pru sai gaw, ye, hpawt ni hpra ni htawng hkying hka hkying hkalem nga shaloi gaw, Roma hkawhkam wa nna, tau soi ni makoi mi tawktan htup da hkawk na zi ngu ai, amying gaw shi hpe cha da chyu re majaw, shi matu shinggan mat lam nga, zaw si hten hkren nga sha nye nhtoi lu sai. Timung shi gaw tsun, dai makam hpe ya ngai manoi nga ai. Satan shapyaw gaw shi n len ai. Satan jahkrit ai gaw shi kadau kadap n rai mat sai. Ngai sawn na gaw, oh, shi du hpe i hpunhtau ntsa mara ga aten hta e, pagoi ana da, let mayun wa, nhtu galang wa aten hta e, sumsing yet na Yesu hpe shi myit mada nga ga taw, myit mada nga a taw. Yesu e, nye myit masin hkumhkrang wenyi mahkra hpe na lata de ap sai. Anhte nlang hte, dai tang Christi dung na matu ready i? Nu na, ready ga.